Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wa la yuhmadu siwallah. Wa la ilaha illallah. Wa subhanallah. Wa la yanbaghi tasbiha illallah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa mawalah, wa ala alihi wa ashabihi dzawil huda wal karamah. Amma ba'd, faqala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Wa qala Sayyidina Ali, "Man 'azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju dunya illa bil iman." Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman thayyiban mubarakan fihi ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Phon that-that, ubé-bé na pujoe banmandum geutanyoe puwoe dan geutanyoe peusampoe keupada sidroe Po teu Allah Azza wa Jalla, Allah mak nyang tan jaroe, Allah abu nyang tan gaki, Allah nyang tan bibi, Allah pula nyang tan mata. Allah meurupakan zat nyang wajéb wujud, nyang hana jeuet jicukéh dan hana jeuet jiraba-raba lé tangan manusia. Allah lah nyang telah menciptakan dan memberikan segala-gala, mulai daripada ujong ôk sampai troh keu ujong gaki lé Tuhan neubri hantom sunyi sabe-sabe mak meutuwah geutanyoe rasa. Tiep saat, tiep kutika, rahmat dan nikmat Tuhan sabe-sabe neupeutreun hantom pernah cre-cre sabe-sabe dilée keu geutanyoe dumna. Di antara sekian banyaknya nikmat Allah, na nikmat nyang sangat agung, bahkan meunyoe luar biasa nyang patut geutanyoe syukuri adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Karena Islam is the last religion of Allah. Islam adalah agama yang terakhir yang diturun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita-kita semua. Oleh karena demikian, mak ayah sekalian yang Allah muliakan, syukurlah nikmat dan rahmat nyang ka lheueh geubri lé Allah keu geutanyoe bersama. Kiban cara teungku kamoe syukur, neubi mata hai mak meutuwah beuneutem jak beuet, neubi paleuet abu meuneutem meudoa, neubi até mak beuneuingat keu Allah, neubi babah cupo i luwa pageue, bék teuga that lam gampông meuseurapa. Neubi jaroe beutatem meuseudeukah, neubi gaki beutatem langkah bak dakwah bak dayah nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan masyarakat gampông nyoe, khususnya santriwan santriwati, ureuëng nyang tem syukur nikmat Allah. Di luwa pageue aman. Kemudian rahmat dan sejahtera sama-sama geutanyoe atô. Kemudian geutanyoe mempersembahkan kepada penghulu alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi yang patut kita contohi. Beliau adalah seorang rasul yang wajar kita teladani. Beliau merupakan raja jin, raja insan, raja alam bansigom donya. Neupeugöt langét lé Allah, neupeugöt bumoe lé Allah. Nyoe banmandum gara-gara Muhammad nyang geutanyoe peuringat nibak malam nyang berbahagia nyoe. Apa kata Allah dalam hadis kudusi? "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lamma khalaqtul aflak." Kalau bukan karena engkau, hai Muhammad, han lôn ciptakan langét ngon bumoe, han lôn peugöt laôt ngon darat, han lôn ciptakan lat batat, kayèe batèe, leumo kaméng, manoe asèe, gajah guda, ini itu, apa lahu, apa lamba, apa gentèe. Lalat pidin gutèe, uroe malam, inong agam, putéh itam, jagoe purèe. Allah peugöt banmandum gara-gara Muhammad nyang mulia. Ya Allah, Teungku Sunardi Syafi'i dari Pidie malam nyoe sebagai tamu nyang paling istimewa geuundang lé Abi. Dengan berkat lisan lôn, ya Allah, dengan berkat babah lôn, ya Allah, demi kepada masyarakat gampông nyoe, khususnya santri di sinoe, ya Allah. Watèe kamoe neubangkét sinoe, beuleupah, ya Allah, kamoe bak ulèe titi. Beusajan Nabi nyang that mulia, beuseumpat, ya Allah, kamoe jeuet meuhayati beusajan Nabi Sayyidil Mustafa. Biar amin, Nabi sembahyang. Kemudian, rahmat dan sejahtera sama-sama kita sampaikan kepada para al-sahabat beliau, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin atawa ulama yang mutaakhirin, ulama-ulama salaf, ulama-ulama khalaf, ulama-ulama yang mu'tabirin, ulama-ulama aswaja ahli sunnah wal jamaah yang tinggai sidroe sapat di atas permukaan bumoe nyoe. Ho mak dan ayah gampông nyoe, marilah uroe nyoe nyang ka reuloh tapeugöt, nyang ka göt tajaga. Meunyoe rakyat Aceh ukeue peureulèe beugöt, marilah taseutôt para alim ulama. Bèk hina-hina ulama, bèk caci-caci maki ulama. Boh yuem gurèe nyang na lam gampông, boh yuem teungku nyang na lam desa, boh yuem gurèe abi nyang na di dayah. Karena neupeugah mak meutuwah nyang Allah muliakan, harga gurèe han sama lagèe yuem tempe, harga padi han sama lagèe yuem saka. Neupeubeuet aneuk geutanyoe lé gurèe cukup brat ikhlas hati, na tapi na cit siapa jahe lam gampông abi tem seurapa. Bèk ban ka hayeue tanyoe ka hebat, gurèe di teumpat hana lé taniet na. Le that santriwan santriwati beutimang keu gurèe seumeubeuet mahalli, tapi lupa diri kepada gurèe nyang pernah seumeubeuet aleba. Beutôi? Nyang seubut nyang keunyoe ureueng jih. Mudah-mudahan santri di sinoe, ureueng nyang sayang masyarakat gampông nyoe, ureueng nyang cinta kepada alim ulama. Bahkan apabila tadeungoe ulama, khususnya di Aceh nyoe, bak Allah, hana meurasa gundah, hana meurasa geulisah, óh tadeungoe khaba duka cita, ulama ka neuwoe bak Allah, Allahyarham Abu Seulimeum gurèe ulôn tuan di Ruhul Fata Aceh Besar ka neuwoe bak Allah. Abu Paloh Gadeng ka neuwoe bak Allah, Abu Bukhari Peureulak ka neuwoe bak Allah, Abu Tanoh Mirah juga ka neuwoe bak Allah, Abu Tanoh Abèe juga ka neuwoe bak Allah. Tapi rakyat Aceh, lam hati rakyat Aceh hana meurasa gundah, hana meurasa geulisah, hana meurasa keuhilangan. Nyoe neuancam lé Nabi meulalui hadisnya. Apa kata Nabi? "Man lam yahzan li mautil alim, fahuwa munafikun, munafikun, munafikun." Qalaha thalatha marratin, kata Nabi. Apabila umat lôn khususnya nyang na di Aceh, apabila dideungoe ulama ka neuwoe bak Allah, hana meurasa gundah, hana meurasa geulisah, hana meurasa keuhilangan, hana meurasa cahya sudah hilang, makanya umat lôn nyan meurupakan munafék, munafék, munafék. Lhèe goe neukheun lé Nabi. Mudah-mudahan tanyoe nyang mantong udép, ureueng nyang sayang dan nyang cinta kepada alim ulama. Amin ya rabbal alamin. Takzim yang mulia dan yang terhormat, terutama sekali kepada rais am kita bersama, yaitu Abi geutanyoe sebagai pucôk pimpinan dayah Sirajul Muna, Sirajul Huda. Tameudoa bak Allah, Abi beserta Umi keuluwarga di teumpat beugeulindong lé Allah, beupanyang umu, beubeureukat umu, beumudah raseuki, beujiôh daripada segala peunyakét neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Seumoga Abi beuseuhat, beubahgia, beu-ék neudidik tanyoe dunia, mudah-mudahan beumeurumpok singoh sampai u akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh Dewan Guru Dayah Sirajul Huda, baik ustaz ataupun ustazah yang mengabdi di dayah yang mulia nyoe. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada gurée geutanyoe bersama, yaitu Walid Simpang Dama, Teungku Yusri Paseh. Yang pertama, beliau sebagai sahabat karabat ulôn tuan, karena kamoe sama-sama dai nyang na di Aceh di saat-saat nyoe. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada santriwan dan santriwati, i likot santrimi. Ka lheueh lôn kawin dulu santrimi. I luwa pageue santri Indomie. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Mukim gampông nyoe, Bapak Geuchik, Bapak Sekdes, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha-tuha bandum syedara. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Imum Gampông, Teungku Imum Dusun, dan Teungku Imum Desa. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada pemuda dan kepada pemudi gampông nyoe. Luar biasa aneuk muda gampông nyoe. Walaupun gobnyan hana geujak beuet, walaupun gobnyan hana geuikot pengajian, tetap gobnyan luar biasa geutem bantu acara nyang lagée nyoe rupa. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada operator sound, luar biasa sound neubi lé Allah. Nyan Teungku sound ka jeuet lagée nyan. Ladôm teungoh taceuramah daerah lôn tuan kon daerah nyoe, teungoh taceuramah cok jaroe cungke nyoe, cungke jih, pukiek nyoe, pukiek jih, endung nyoe. Tapi sound malam nyoe ka jeuet lagée nyoe, dukung tuah bék lé neucungke nyoe, neucungke jih. Alhamdulillah, luar biasa. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Protokol yang telah neuprotokoli nama ulôn tuan. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh panitia dakwah. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh pengunjung dakwah di mana pun Anda berada, timur, barat, selatan, sampai ke utara. Alhamdulillah, nibak malam nyoe mak meutuwah ka hadir dan ka troh neuteuka. Sigohlom jiôh bak ulôn tuan beurangkat, sigohlom cepat-cepat nibak malam nyoe bak ulôn tuan bicara. Terlebih dilée mak meutuwah, santriwan santriwati, ulôn tuan perkenalkan diri ilée beuh, nak mangat neupeugah haba. Bék hék neudeungoe 2 jeuem 3 jeuem dakwah idéh lé gob, padahai awak peugah haba hana ukeue ureuëng nyoe. Geupakée bajée putéh lagée arwah. Maka ulôn tuan perkenalkan diri ilée beuh. Nama ulôn tuan Teungku Sunardi Syafi'i. Tinggai di Kabupaten Pidie, Kecamatan Muara Tiga, Laweueng. Lôn alumni nyang pertama bak Ayah Teungku, Ayah Ismail, ureuëng malém di Pidie Naziat, mungkin Abi geuduri. Lheueh tsunami lôn tamong dayah 2000, thon 2000, dalam konflik Aceh. Lheueh tsunami 2004, lôn tuan beurangkat keudeh u Aceh Besar, Seulimeum, bak Ruhul Fata, bak Allahyarham Abon Seulimeum. 2014 lôn peudong balée inoe bak gampông. Lôn tuan lahé di Laweueng mak paih sampéng Buha Tujoh. Na tom neujak Buha Tujoh? Abi geupeugah, "Insya Allah, neukheun hawa antum buya kalau Buha Tujoh. Silakan Abi na kamoe di." Na neupak Buha Tujoh? Na tom deungoe Buha Tujoh? Tujoh na tom deungoe? Langét padum? Bumoe? Aulia? Burông? Pancuri gampông nyoe? Ah, dalam polisi pancuri. Iya Allah, peuteun uda-uda nyoe penuh iya. Tujoh boh. Ya, mangat beuraba ureuëng laén, salah Nabi itu. Tujoh boh Allah peuteun iya. Di langét padum boh? Pane tujoh di langét, bah? Di langét lhée boh, pane tujoh boh di langét? Di langét lhée boh, iya Allah peuteun. Di bumoe padum boh? Peuet. Di langét lhée, di bumoe peuet, peuet tambah lhée tujoh. Di langét nyang peutama peue? Ié, ié ku, oh, ié kupi, mampu. Pane ié kupi di langét lhée? Sama muka kupi ada di langét. Nyang peutama di langét geupeuteun lé Allah, ié salju, beutôi? Hana rhot daerah Sukun, daerah Laweueng ka rhot, di ka rhot. Nyang keudua, Allah peuteun ié dari langét, ié ujeuen. Malam nyoe alhamdulillah neubi lé Allah hana ujeuen. Lôn tuan jak dakwah 37 malam lam keuadaan ujeuen. 30 kadang na payong, ha, payong sidroe nyan keuh hana rhot. Beutôi na payong. Nyang keudua, Allah peutrön ié, ié ujeuen. Neupeugah lé ulama, ié ujeuen nyang neupeutrön lé Allah dari langét u bumoe, jeuet ubat trang até, deungoe. Jeuet ubat trang até. Kadang-kadang geutanyoe santriwan, santriwati, bangai, kolot, ortodok, teungingi lam glah. Nyan teungoh neubeuet rhot ié ujeuen, neucok babah, neuha u luwa, neuha babah. Insya Allah, meunyoe han carông, bangai lom. Nyang keulhèe, Allah peutrön ié dari langét, ié eumbun. Neupeugah lé ulama, ié eumbun nyang Allah peutrön jeuet keu ubat lampôh, jeuet keu ubat layèe, jeuet keu ubat rapoh tuleueng. Nyan lhèe boh ié. Ié bumoe Allah sôk ié peuet boh, contoh. Teupeugah ié gula. Ié laôt, ié mon, ié mata ié, ié krông, na peue lé ié krông? Hai peue lom ié raya peurasa. Kai dia ada di jalan. Tujoh boh ié nyoe nyang paleng gèt taseumanoe manyèt ngon ié peue? Mampu? Teupeugah ié gula. Tujoh boh ié nyoe nyang paleng gèt taseumanoe manyèt nyang babi ngon ié laôt. Beutôi? Pakon, pakon kok masin hana mubrok pakon? Pakon kok masin hana mubrok? Karena jikeulok ié laôt keunoe sira. Nyang keujeuet meunyoe na meuninggai-meuninggai manyèt daerah nyoe saboh, peugah babi peuék lam ladôm lé, tok yak miôk pala usili. Teuma ié laôt. Bukai lé, nyang peureulèe lôn peugah, ié juga tujoh boh teumasuk buha nyang ngon ié laôt buha tujoh. Bukai lé, nyan keuh nyan profil ulôn tuan nyang meutuah. Meutuah mak meutuah, santriwan santriwati nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nibak malam nyoe hadir keunoe geutanyoe hana peue laén, Teungku. Hadir keunoe karena rasa cinta dan sayang keu Nabi. Sahabat-sahabat awai geucinta keu Nabi, wajar geuturi Nabi. Tapi uroe nyoe tanyoe hana tom pernah meurumpok ngon Nabi, hantom pernah takalon Nabi, meusu hantom takalon. Tapi teutap cinta dan sayang keu Nabi. Ya, ikheun-kheun lé awak nyoe, lé awak nyoe, tak kenal makanya tak sayang, itu bagi nyang kon Nabi. Tapi walaupun Nabi hana takenal, tetap tasayang dan tacinta, beutôi? Cuma beda sagai ureueng awai cinta keu Nabi ngon ureueng thon 2021 dan 22. Ureueng awai cinta keu Nabi mak pernah neujieb minyeuk Nabi. Rupanya Nabi setiap malam neutôb ié lam saboh wadah. Wadah saboh keulupuk kurma nyang neupeugöt neukencing Nabi. Lheueh neukencing, neucok ié Nabi neukeulok yup teumpat tidur. Bak saboh malam Nabi neuteubiet, rupanya hana lé ié Nabi. Geuhôi sahabat, "Wahai sahabat lôn, pacu ié lôn." Nyan neukalon mak, ureueng cok ié. Kok hana lagèe ureueng cok ié? Nyan, rupanya lam kawan na sidroe umat, na sidroe hamba Allah nan gobnyan Barrah. "Ya Rasulullah, lôn nama lôn Barrah." Ha, pakon? Nyang cok ié droe beuklam lôn. Oh, droe geucok ié lôn. Pakon geucok? Lôn sayang dan cinta keu droe, ya Rasulullah. Sahabat-sahabat dium tuboh droe, dipeuluk droe, dicium droe tiep saat sajan droe. Sementara lôn hana pernah kucium droe, kuum droe, kupeuluk droe, ya Rasulullah. Bukan cinta lôn keu droe, ya Rasulullah, beuklam kucok ié kujieb, mandum ié kujieb. Nyan kalon ureueng awai cinta keu Nabi, mak, ya ikot mak, nak kau neujép ié lakoe. Mak, jép baju ureueng meuninggai nyoe. Neukheun lé Nabi, "Barrah, keunoe Barrah, sini Barrah." Neuuem lé Nabi. Neukheun lé Rasulullah, "Barrah, tuboh gata dari ujong ôk sampai keu ujong gaki Barrah hareuem jipajoh lé apui nuraka. Tuboh gata nyang mulia tajieb ié lôn akan tamong dalam syeuruga." Teungku, aci baca lam kitab Bajuri dalam nyang asal lôn peugah. Ié Nabi suci. Teungku, ié apa Nabi? Abu Lahab, brat Nabi. Nyan kalon. Ureueng awai cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, rindu keu Nabi, trok bak ié Nabi geujieb. Uroe nyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad, toh rasa cinta keu Nabi. Bèk ujeuen han tatem deungoe dakwah. Bèk ujeuen han tatem teubiet deungoe dakwah. Péng BLT lam geulanteue gacok. Beutôi? Beutôi? Nyang thok beutôi nyan nyang hana po BLT. Nyan neukalon nyan cinta keu Nabi. Makanya mak meutuah yang Allah muliakan, luar biasa geutanyoe ureueng sayang dan cinta kepada Nabi. Nyang paleng mulia lam donya nyoe soe? Nabi. Nyang paleng awai tukang peurayeuk Muhammad, Allah. Beutôi? Beutôi keunoe. Allah neuseumayang bak geutanyoe. Jaweueb, Allah na seumayang. Baik, nyoe santri nyoe mandum, kan? Ha, iya makanya, bak ureueng nyoe, santriwati, ureueng nyoe, biasa carông, ya. Allah geuseumayang bak awak droe santriwati, Allah na geuseumayang. Ingingilah mereka-mereka itu. Kok kana saya jaweueb? Kana jih jaweueb, ya, anu. Oh, iya, bukan urusan mak, ya. Oh, berikut, mak. Mak, Allah geuseumayang bak geutanyoe. Allah na geuseumayang. Iya, jaweueb, apa kamu nyoe? Ya, kan jai tahu lagi, mana dulu. Ikut tu. Allah neuseumayang bak tanyoe. Allah na geuseumayang, jaweueb. Hana, kalau Allah neupuasa bak tanyoe, Allah na neupuasa. Hana. Allah neupeujeuet bak tanyoe watèe meuseumeukoh, Allah na neupeujeuet. Hana. Allah neuék haji bak tanyoe, Allah na neuék haji. Hana. Allah neumeuaneuk bak tanyoe, Allah na neumeuaneuk. Oh, hana. Nyang keulhèe jaweueb jujur. Allah neumeuseulaweuet keu Nabi bak tanyoe, Allah na neuseulaweuet. Ya, neukalon kiban hebat Muhammad. Allah neuseumayang bak tanyoe, Allah na neuseumayang. Allah neupuasa bak tanyoe, Allah na neupuasa. Allah neupeujeuet bak tanyoe, Allah sendiri hana neupeujeuet. Tetapi dikala Allah neupeurintah bak hamba-Nya, neuucapkan seulaweuet keu Nabi, nyang paleng awai meuseulaweuet adalah Allah. Na referensi teungku, na dalil teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguh Allah neupeumulia Muhammad, neupeurayeuk Muhammad, neupeuhebat Muhammad, neuucapkan seulaweuet lé Allah kepada Muhammad. Lé Allah soe? Wa malaikah, baru malaikat. Lé malaikat soe? Baru santriwan santriwati Sirajul Huda. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nah, hebat Muhammad. Pak Manti peugah seperti arah kata orang nyoe hanya meuseulaweuet keu Nabi di Arab mah. Di Arab. Lewat meuseujid wéh uneuen. Hai Arab gampông lôn tuan. Di Arab, bak thon 2014, sidroe Bilal di Masjidil Haram. Lheueh geuazan, geucok mic geumeuseulaweuet. Geumeuseulaweuet mak. Watèe lheueh geumeuseulaweuet, idrop lé awak Wahabi, ikaleueng ulèe bak batèe. Geuceurita lé Allahyarham Abon kamoe Seulimeum watèe jak u Arab. Ikaleueng takue, icok parang, ikoh, putôh takue. Ipeugah hareuem meuseulaweuet keu Nabi. Hareuem keu Nabi Maulud. Hantoh doa keu ureueng maté, macam. Keunoe na troh. Keunoe na troh ka? Alhamdulillah. Nyoe dayah Benteng paleng rayeuk untuk peue daripada dakwah. Makanya mak meutuah nyang Allah muliakan. Awaknyan hanjeuet maulud keu Nabi, hantoh doa keu ureueng maté. Makanya meunyoe na ureueng gampông nyoe ataupun na ajak-ajak sigoe dayah nyoe, hana peue nyang meudakwah di ayat moyang. Bantu keunoe geuwoe di Arab, biasa di Timur Tengah kan. Oh ya, yuk, Ustaz sini dulu. Ada apa? Meudroe hana doa keu maté. Ha, han troh, han troh, han troh ka. Han troh. Han troh doa keu maté. Ya, medali, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Apabila meninggai anak Adam, apabila meninggai saudara ureueng, inqata'a amaluh, putus amal. Amal sipo? Amal huhunya hoi Zamir. Amal nyang sipo? Amal si manyét, kon amal si udép. Nyan nyang medali lé awaknyan. Maka tembak ustaz nyan. Hana payah meuhadis tayong. Ustaz sini dulu. Ada apa? Meudroe han troh doa keu maté. Ha, han troh, han troh, han troh. Ah, kheun maya itu. Ah, ustaz mantong ya. Ayah lôn meuninggai tsunami. Mak, mak lôn meuninggai watèe meulahé lôn. Jadi ustaz ya hana lé, mak hana lé, han. Jadi han troh doa keu maté, han. Meudoa ju, ju, ju. Itu nyang doa, itu aja. Ya Allah. Neubri keu ya Allah, ya ustaz nyoe lam kubu mak ustaz nyoe ya Allah. Neupoh ya Allah, beutôi walidah luwa. Ya Allah. Neubri keu mak ustaz nyoe, ya ustaz nyoe, neutinggom-tinggom, beupatah pada jeuladah Allah. Ya Allah. Neubri keu ya Allah, ubena aseuk nuraka, neuplè lam kubu ya ustaz nyoe, mak ustaz nyoe ya Allah. Ya Allah. Neutinggang-tinggang, ya Allah, ya ustaz nyoe. Ada keu ustaz, bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Hai, kamu ka hantu. Nyoe ka troh, ka troh, ka troh, ka troh, ka troh. Oh, troh, pai keumaya jih ka troh juga. Iban cara hantu doa guru mati. Taseumayang manyét padum rakaat, padum rakaat seumayang manyét, padum rakaat. Buet. Pane rakaat seumayang manyét? Seumayang manyét padum rakaat? Buet. Allahu Akbar, takbir pun baca. Ah, baca. Allah mati. Takbir nyang phôn baca Fatihah. Allahu Akbar, Fatihah na. Oh, alhamdulillah, dulu Fatihah. Nyang keudua, Allahu Akbar, baca. Nah, lalu Nabi, mulia lom Nabi, min Nabi bak manyét. Nyang keulhèe, Allahu Akbar, baca. Allahummaghfir lahu. Allahummaghfir lahu, nyan nyang ninggai. Ureueng agam. Nyoe ureueng inong? Alhamdulillah. Meunyoe meuninggai lagèe meuninggai artis bak jalan tol. Soe nan ureueng? Nyang biasa ni nanti, soe nan? Ah, Syaraya dia. Kapai, mana je nyan nama surga. Soe nan Nisa, soe nan Nisa? Harus balik bak mak dia ureueng tu. Ya, meunyoe meuninggai ureueng agam, Allahummaghfir lahu, meuninggai ureueng inong, maghfir laha, meunyoe meuninggai mandua. Pane na teuma sapeue lah. Allahu Akbar, Allahummaghfir lahu, ha, warhamhu, ha, wa'afihi, ha, wal muruah. Meunyoe meuninggai dua droe pakai damir, nyang ka balek, uma, wa, hum. Iya, huma, belum. Anta, antuma, antum. Anti, antuma, tamtum, maju. Ka, meunyoe meuninggai meuncong, ya, meuncong ada masalah. Mampir, Mas. Berikut ada ramas-ramas. Udah. Meuninggai ureueng agam, Allahummaghfir lahu. Meuninggai ureueng inong, Allahummaghfir laha. Meuninggai meuncong. Udah. Allahummaghfir laha lah. Allahu Akbar, Allahummaghfir laha. Warhamha. Wa'afiha wa'fu anha. Itu boleh mencongkek kon kuah tu, he. Meunyoe meuninggai meuncong, Allahummaghfir lahu jih. Nama ni? Cuma jih kok meuncong-meuncong roh nyoe taploh ada nyan binoe. Hai, lôn peugah mi, peugah dah pikiran kamu. Nyang peureulèe lôn tuan peugah, seumayang manyét doa bukan? Allahummaghfir lahu warhamhu. Ya Allah, neupeuamphon dosa si manyét. Warhamhu, neubri kasih sayang si manyét. Allahumma la tahrimna ajrahu. Ya Allah, bèk neupeupadok pahala si manyét. Allahummaj'al qabrahu. Ya Allah, neujadikan kuburan si manyét saboh keubon-keubon syeuruga, bèk neujadikan kuburan si manyét saboh lubang-lubang apui nuraka. Nyan doa bukan? Makanya awak nyang rajin meudoa ureueng maté, watèe seumayang manyét, dong-dong, Allahu Akbar, kalau manyét kalau. Ganteng dah ureueng maté ke? Nah, bukan lé mulia that Nabi Muhammad. Luar biasa mulia Nabi, Teungku. Teungku, malam nyang paling mulia peue malam? Malam lahé Nabi. Dalam kitab Jauhar Mauhub karangan Syekh Abdul Rahman Al-Kantani, salah na Abi nyang peugah. Nyang malam nyoe Abi persis lagèe tapéh gitar ikeue Rhoma Irama. Ikeue Rhoma tapéh gitar. Rhoma jih awak kira, awak gitar lagèe tameukat ubat bak apotek. Cuma hana masalah ubat nyang na di sukon beda ubat laweueng. Ah, bukan lé. Ya, dalam kitab Jauhar Mauhub karangan Syekh Abdul Rahman Al-Kantani, mak, lôn tuan baca, watèe lôn sebut majlis taklim. Allah peugöt dalam sithon 360 malam. Nyan lam sithon, ya, taboh lam sibuleuen 30 malam. Rupanya di sinan neupeugah na limong malam nyang paleng agong, nyang paleng that mulia. Limong malam sinan. Aja limong malam. Yang pertama, yang paling mulia adalah malam Lailatul Qadar, saboh. Yang kedua, malam yang paling mulia adalah malam Isra wal Mi'raj, dua. Yang keulhèe, malam yang paling mulia adalah malam Arafah, lhèe. Yang keupeuet, malam yang paling mulia adalah malam Jumat, peuet. Yang keulimong, malam yang paling mulia adalah malam Nisfu Sya'ban, limong. Yang pertama, malam yang paling mulia adalah malam Lailatul Qadar. Pajan teungku malam Lailatul Qadar? Allah peulahé malam nyan khusus lam buleuen Ramadhan. Hana Lailatul Qadar lam buleuen uroe raya. Hana malam Lailatul Qadar lam buleuen Maulud. Hana malam Lailatul Qadar dalam buleuen Sya'ban, dalam buleuen Rajab, khusus lam buleuen Ramadhan. Yang kedua, malam yang paling mulia adalah malam Isra wal Mi'raj. Apanya arti Isra Mi'raj? Inti jih geujak cok seumayang siuroe seumalam limong boh watée. Maka rugoe tapeubuet dakwah, rugoe taikat payong meunyoe tanyoe hana taseumbahyang di donya. Beutôi? Nyang keujeuet watée maté tanyoe, pakon manyét, pakon jeunazah meuikat limong boh ikat, beutôi mak? Bak gaki saboh, bak tu'oh saboh, bak keuieng saboh, bak dada saboh, bak ulée saboh, limong boh ikat pakon. Nyoe na teujadi kontroversi ulama satu sama lainnya. Beda pendapat. Nyoe tu, dewan guru beda pakat debat tu, beda pendapat. Beda pendapat lam gampông tu hal biasa tu, beda karu-karu. Nyang karu lam gampông kon beda pendapat, beda pendapatan. Beutôi? Cara tamong péng beda, sinan keu karu. Gobnyan di keu, nyan sinan karu, beda pendapatan. Yang penting saling menghormati walaupun beda pendapat. Lagée pakai cadar, beda pendapat. Beutôi? Nyang pakai cadar, bék hina nyang hana pakai cadar. Nyang hana pakai cadar, bék hina nyang pakai cadar. Beutôi? Bék teuk peuhai pakai teuma cadar, igoe boneng. Béklah lagée nyan. Nyang pakai cadar mazhab Syafi'i. Nyang hana pakai cadar mazhab Hanafi. Nyang pakai masker mazhab Jokowi. Adeungoe lé, maksud jih selama Bapak Jokowi duek presiden terjadi corona, tapakai lah masker, bah tadeungoe nyang beutôi kan? Walaupun hana keunong corona, setidaknya hana keunong debu watée dayah Honda. Adapun na rakan-rakan tanyoe watée peugah haba keunan ladôm hana ipo babah. Ladôm watée peugah haba. Teukelingon, bèk meunan seumiram, bèk meunan seumiram. Nyang kalon, bukai lé. Nyang keujeuet pakon watée meuninggai tanyoe jeunazah neuikat limong boh ikat, na dua boh peundapat ulama. Na nyang meungatakan kana seumayang siuroe seumalam limong boh watée, na nyang meungatakan kana rukun Islam na limong boh, maka peunteng that taseumayang. Nah, kana neupeugah lé ulama, tanda jih seumayang siuroe seumalam limong boh watée. Ikat bak ulée seumbahyang suboh, ikat bak dada seumbahyang luhur, ikat bak keuieng seumbahyang asa, ikat bak teuôt seumbahyang maghrib, ikat bak gaki wahé akhi, itulah seumbahyang isya. Meunyoe hana seumbahyang, tolong bèk neuikat. Hana seumbahyang, bèk ikat. Na seumayang ayah. Nyoe lôn jok hadiah. Beuh? Ya, lôn setiap lôn jak ceuramah barangkapat teutap lôn bri hadiah. Beutôi-beutôi lôn jok hadiah. Ya, lôn buka péng. Nah, nah, ka. Jaweueb jujur, beuh. Awak nyoe, beuh. Tunyok jaroe, beuh. Soe di antara awak nyoe yah nyang hana geuseumayang? Hana jeuet nyoe utampa lé yah lam kupiah rumoh. Mak, ho ka mak ikut. Ni pada dia mak, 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 mak lelo. Mak, na seumayang mak lakoe? Na seumayang lakoe mak? Ikut. Istri nyang salehah neupeugah bèk rugoe malam Isra wal Mi'raj, istri nyang jipeugoe suami watèe suboh. Cara peugoe suami watèe suboh, sibangoh poh 5 suboh, tamong lam kamoe leumbô lakoe, cok jaroe, cok lam kokah ilèe. Na leupie nyoe. Anan jak lam leumbô lakoe, hôi kata-kata romantis. SYG, sayang. Beudôh sayang jak seumayang suboh, bèk geutumbok lé malaikat hana kupiah singoh. Nyang peugoe lakoe, "Teungku, sayang ka lheueh kuhôi, cayang ka lheueh kuhôi, ayang ka lheueh kuhôi, musang-musang ka lheueh kuhôi, Teungku. Aku teumeudôh seumayang, kubeudôh Teungku seumayang." Mak, bèk neukheun sapeue, mak, bèk neukheun lakoe bui. Cok musala, leueng di sampéng leumbô lakoe. Seumayang laju, neuklik seumayang laju tu. Allahu Akbar. Neumoe lam seumayang laju tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyang lakoe silap keunoe ujung. Ada kaki di dalam tu. Apa dia kai? Hai, bèk neukheun sapeue, neulanjut ju. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu lakoe amin. Amin hai. Ya beungoh pada Amin lagèe meunasah lam rumoh ka. Keu dua, Mak. Lheueh sembahyang meudoa beliau. Keu beureukat. Ya Allah. Aku lakoe lôn lagèe nyoe, ya Allah. Jameun meujanji lôn keukawen ngon nyan udép saban-saban, teunyata bumoe nyoe udép sabeng-sabeng, ya Allah. Pakon lakoe lôn, ya Allah, lagèe nyoe neubi lakoe lôn bèk lagèe keubeue lagèe nyoe. Nyan gudong, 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 insya Allah gudong. Hai. Mak dan santriwati calon ukeue, na lupa keuleumahan sama kah? Sifat neumat langsong beutôi. Kamoe nyoe lé, kamoe kurang pikiran tu. Hai, sifat neumat langsong beutôi. Lôn peugah mak. Tapi nyang rahsia apa? Teungoh beungoh neubeudôh bak awai mak neucok jaroe lam keuleumbu. Tapi bèk peugah-peugah bak gob jeuet. Singoh beungoh neubeudôh bak awai mak neujak lam keuleumbu neucok jaroe neugosok. Bèk peugah-peugah bak gob jeuet. Nyang nyoe han tapeugah han deungoe malam nyoe. Contoh laén lôn peugah. Ateueh nama buleuen haji, ateueh nama uroe raya haji, leumo keuleuet. Keubeue keuleuet dari glé keu po geusie keu meugang beutôi. Pat seuiet leumo, pat keumat lé bawang leumo. Bak kudong, ya kan? Bak kudong, ya kan? Leupie leumo. Seuiet leumo. Nyang keujeuet mak teungoh beungoh neubeudôh bak awai neumat bak kudong lakoe nyoe ni lagèe beudôh leumo keuleuet. Nyang keujeuet neumat. Nah, nyoe, dan aéb lakoe hana peugah bak gob. Nyoe kureueng muphom jak beuet keunoe. Kadang-kadang lakoe nyang lakèe meu'ah, na bela faham bak gob. Seulama na media sosial, na Facebook, na Twitter, na WhatsApp, aéb lakoe peugah bak media, ya Allah, ya Karim, bèk mak hareuem jih. Kadang-kadang lakoe tanyoe na keunong peunyakét supak, hareuem peugah bak gob. Mai, ini dong lé dokto bah peugah, peue sakét lakoe, Bu? Hanjeuet peugah. Nyan hai gob buat. Kadang-kadang linto tanyoe na watèe geuéh, watèe malam geuseumutah. Ladôm watèe geuseumutah, lhèe boh irama. Ladôm kadang-kadang putôh ranté sidroe. Nyan meunyoe na linto model lagèe nyan mak, bèk keuneuk peue. Cok HP Android, rekam. Ho gumé teungku, peuduek keunan dada lé. Nyan peubuet ureueng agam lé mai, bèk meuaéb uroe ureueng agam laén. Ladôm watèe geuéh ureueng agam ladôm. Geuéh hana bak deungoe. Blah wie ayah, blah uneuen mamak, teungoh malam. Nyan ayah. Aneuk lam teungeut jaga, diplueng aneuk lam kama nenek. Nenek, nenek, nenek. Kheun aneuk, nenek, lam kama adék tamong bui. Geubeudôh nek geualoh lam kama, geualoh bang geualoh, ya Allah, bui misé geuh. Aku ka kheun ya, bahan. Bukan lé. Makanya bèk peugah-peugah aéb lakoe bak gob. Meunan cit ureueng agam, ureueng inong hormat ureueng agam, ureueng agam hormat ureueng inong. Meunan seumayang inti. Kamoe hormat. Kembali ke pokok masalah. Malam yang kedua, malam yang paling mulia, neupeugah lam kitab Jauhar Mauhub, malam Isra wal Mi'raj. Malam yang kelhèe, malam yang paling mulia adalah malam Arafah. Toh teungku malam Arafah? Malam ameugang haji. Neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, sibarangkasoe jitem puasa siuroe mantong bak uroe Arafah, Allah peuampon desya sithon nyang ka u likot dan sithon nyang ukeue. Hadis nyan geutafsir lé para ulama. Makna desya sinan desya toh? Desya nyang menyangkut ngon Allah dan desya nyang ubit-ubit. Adapun desya nyang menyangkut ngon manusia, koh-koh silaturahmi dan sesama muslim, nyoe hana geupeuampon keucuali deungon cara lakèe meu'ah. Nampak, Mak? Nyang keupeuet malam nyang paleng mulia adalah malam Jumat. Kiban mulia malam Jumat? Neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Man mata yaumal jum'ah aw lailataha, rufi'a anhu adzabul qabri," kata Nabi. Sibarangkasoe umat lôn nyang maté malam Jumat ataupun maté uroe Jumat, maka akan Allah rafa, Allah angkat azab kubu dan fitnah kubu. Dalam kitab Kasyful Ummah neupeugah, beda azab kubu dan fitnah kubu. Toh teungku fitnah kubu? Dikala tanyoe maté tawoe bak Allah, badan tanyoe dari ujong bok sampai troh keu ujong gaki ka kaku mak meutuah. Neucok jasad tanyoe, neumé lam kubu, neuculok lam liang lahat. Di kala masyarakat digrak gaki, diayeue langkah dan dikeubah lam kuburan sidroe. Bak watée nyan troh lah dua droe makhluk Allah, yaitu malaikat Mungkar dan Nakir. Neutanyong lé malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Nyan adalah fitnah kubur. "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? Itulah fitnah kubur. Neutanyong lom, "Man imamuka?" Soe imam gata? Watée donya hantom pernah tabaca Al-Quran. Gadôh watée uroe bak keudè ié ngon koran. "Man imamuka?" Toh imammu? Roh teuseuôt Teungku Daud ngon Teungku Baka, prang lé su, èk lé su. Makanya mang tuah, apabila tanyoe maté malam Jumat, uroe Jumat, neuangkat fitnah kubu. Azeueb kubu toh. Azeueb kubu adalah digrôp lé kubu, diseumpit lé kubu. Neupeugah lam kitab mak, di kala tanyoe digrôp lé kubu, teulông rusok blah uyeue, isée blah uneuen, teulông rusok blah uneuen, isée blah uyeue. Contoh laén, neuh, na dong kalon ureuëng geuwéng tubée bak keudè. Tubée sigohlom geuculok lam meusén, mulak peulipéh. Ai teubiet luwang meusén, meunan lipéh tanyoe lam jeurat mak meutuah watée digrôp lé kubu. Contoh laén beuginoe, mak, neuwoe rumoh lheueh dakwah tu neubuka pintoe beuluwah. Neucok jaroe neuculok lam rumoh pintoe, neutôp lakoe lajak. Na sakét, leubeh sakét nyan lom mak keunong azeueb kubu. Neupeugah lé Nabi, "Man mata yaumal jum'ah aw lailataha." Apabila umat lôn nyang maté malam Jumat ataupun uroe Jumat, akan Allah rafa azab kubu dan fitnah kubu. Dalam kitab nyang laén neupeugah mak, santriwan santriwati, nyang geukheun deungon malam Jumat, uroe Hamèh mata uroe ilop, nyan ka tamong malam Jumat. Abéh malam Jumat, uroe Jumat mata uroe teubiet, basa laén meunan mantong. Uroe Hamèh mata uroe ka ilop sekitar poh 7 di azan Maghrib, poh 7 ka tamong malam Jumat. Poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, poh 5, poh 6, poh 7 beungoh. Nyan ka abéh malam Jumat. Watée ka abéh malam Jumat, ho itamong Teungku? Itamong lah lam uroe Jumat. Neuh, neuh. Tho awai uroe malam. Awai uroe. Banyak aneuk buah nyan tanyong laén. Soe awai boh manok ngon manok? Hah? Awai manok. Hana teuingat manok pat céh. Bak boh ma? Ah, sama dengan soe awai boh manok ngon manok. Awai boh manok, hana teuingat pat beureutoh manok. Makanya soe awai uroe malam. Awai malam. Awai ma? Takheun malam Rabu, uroe Rabu gohlom troh. Takheun malam Jumat, gohlom troh uroe Jumat. Maka nyang geukheun deungon malam Jumat, uroe Hamèh poh 7 sampai poh 7 beungoh uroe Jumat. Nyang geukheun uroe Jumat, poh 7 beungoh uroe Jumat sampai meunyelang malam Sabtu nyang kheun uroe Jumat. Beuginoe. Apabila tanyoe maté uroe Hamèh, beupoh maté. Maté poh 8 beungoh, poh 10 uroe, poh 12 uroe, poh 1 uroe, poh 3 uroe, poh 4 uroe, poh 5 sore, poh 6 sore gohlom lhok mata uroe. Maté nibak uroe nyan, tapi hana geuseumiyueb, geuseumiyueb uroe Jumat. Preh woe aneuk di Jakarta, preh woe aneuk di Malaysia, preh woe aneuk di Batam. Nyan lam agama hana geukira gobnyan maté uroe Jumat, walaupun lhok kubu uroe Jumat. Pakon? Kareuna maté uroe Hamèh. Nyambung. Meunyoe hana muphom tanyong bak abi lom. Lôn surat kuku, sejarah nyang ka mantong. Meunan cit meunyoe maté uroe Jumat. Uroe Jumat tanyoe santri meuninggai. Tapi hana geuseumiyueb uroe Jumat, geuseumiyueb uroe Minggu kareuna preh woe keuluwarga. Walaupun tatanom uroe Sabtu, kareuna meuninggai uroe Jumat, teutap geukira maté uroe Jumat. Kareuna nyang geukira lé ulama, min haitsu pajan maté, bukan min haitsu pajan uroe tamong kubu. Nyambung. Andai kata min haitsu tamong kubu, nyoe mandum nyang peureulèe meuninggai uroe Jumat. Lam gampông nyoe, phon meuninggai ureueng, peureulèe meuninggai uroe Rasa, bèk tanom ilèe. Keubah lé manyét lam kokah. Pajan tanom, preh uroe Jumat. Meuninggai lom uroe Rabu, bèk tanom ilèe, culok lom péh éh lam liper. Pajan tanom, uroe Jumat. Kon min haitsu tamong kubu, pajan uroe maté. Di ék banjir cukôp raya uroe Jumat. Watèe di ék banjir uroe Jumat, dua droe masyarakat gampông tanyoe hanyot meuninggai nibak uroe Jumat, tapi manyét meurumpok uroe Minggu, teutap meuninggai uroe Jumat, walaupun meurumpok manyét uroe Minggu. Na muphom na? Nyan, keunoe, mak, ikot. Na galak meuninggai malam Jumat. Jadi, peue manyét tsunami bukon na? Hai, na galak meuninggai malam Jumat? Galak, malam Jumat nyoe neujeuet racôn ikoh, bah. Nyan keulebihan malam Jumat, mak meutuah. Toh lom keulebihan malam Jumat. Neupeugah lom lé ulama, sibarangkasoe ureuëng inong nyang ka na suami, item teumani istri, item teumani suami, item peutimang suami, maka neupeugah pahala jih neubri lé Allah lagée neukoh takue 700 droe kafé Israel. Nyang keuh jeuet awak cara bantu Palestina, ngon pih payah jak Palestina mak. Di rumoh na awak nyan tu. Nambong, tinggai beungoh cukée. Kiban meukelam, na koh kafé takue 700 droe. Alhamdulillah, na, na. Nyang kukoh, ikoh kukoh lagi. Na kukoh lagi. Nyan keulebihan hikmah malam Jumat, woe lom bak keunoe. Nyang keulimong, malam nyang paleng mulia toh lom, malam nisfu Sya'ban, 15 uroe sigohlom trok bulan Ramadhan. Kiban mulia malam nyan, ubé-bé na amal manusia, keubaikan neupeuék lé Allah, kecuali na padum droe masyarakat nyang hana neupeuék lé Allah. Nyan ukeue tapeugah watée na, watée nuna sidroe teuk. Woe lom bak soe. Limong malam nyang paleng mulia, Lailatul Qadar, Isra Mi'raj, malam Arafah, malam Jumat, malam nisfu Sya'ban. Kalah dipeutalu lé saboh malam nyang paleng mulia. Toh teungku malam jih? Nyoe keuh nyoe mak meutuwah, malam 12 Rabiul Awal. Teungku, soe hebat malam 12 Rabiul Awal ngon malam Jumat? Oh, hana meupat tinggai. Soe mulia teungku malam lahé Nabi ngon malam Isra Mi'raj? Mulia malam lahé Nabi. Soe mulia teungku malam lahé Nabi ngon malam nisfu Sya'ban? Mulia malam lahé Nabi. Hana malam Jumat, hana Lailatul Qadar, hana malam Arafah, hana nisfu Sya'ban. Meunyoe hana mak meutuwah malam keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikala lahé Nabi keunoe mak bak 12 Rabiul Awal, bak watée nyan Siti Aminah sidroe jatoe geuduek di rumoh. Tiba-tiba trok dua droe ureuëng inong mak meutuwah geutok pintoe. Geubri saleuem lé inong nyang peurtama, "Assalamualaiki ya Aminah. Wahé Aminah, bék gata susah, bék gata gundah, wahé Aminah, aneuëk nyang gata kandong meurupakan nabi akhir zaman." Neutanyong lé Bunda Aminah, "Man ismuki, siapa engkau?" "Aminah, ana Siti Maryam. Lôn adalah Siti Maryam, mak Nabi Isa. Lôn neuutus lé Allah untuk meuneumani gata, wahai Siti Aminah." Geutok pintoe inong nyang keudua. "Assalamualaiki ya Aminah. Wahai Aminah, bék gata susah, bék gata gundah, wahai Aminah, aneuëk nyang gata kandong meurupakan panglima prang, panglima alam, bansigom donya." "Man ismuki, siapa engkau?" "Aminah, ana Siti Asiah, istri Fir'aun laknatullah. Kamoe ngon Siti Maryam diutus lé Allah untuk mendampingi gata." Pajan teujadi mak? Malam lahé na. Dikala lahélah Rasulullah keunoe u donya, beliau mak meutuwah nyang Allah muliakan, nyang paleng aneh tapi nyata. 360 boh patong lam Ka'bah, dua nyang meugah, Lata dan Uzza. Lahé Rasulullah, anco patong, kiban hebat teuka. Lahé Nabi, anco patong, umat Nabi jipeulara patong, kon aneh. Lahé Nabi, anco patong, pakon umat Nabi uroe nyoe jipeulara patong? Nyang meukat bajée pakai patong, meukat luweue pakai patong, meukat seumantong juga pakai patong. Tajak lam keudè-keudè, lam toko, nyang meukat bajée aneuk inong pakai patong, aneuk inong putéh pakai jilbab, awak santriwan dicukée. Padahai lagak that nyan. Ka bi saleuem saboh, peusaleuem patong. Padahai Nabi ka lheueh neupeugah, "La tadkhulul malaikah baitan fihi kalbun wala suratun." Han geutamong malaikat lam saboh-saboh rumoh, lam saboh-saboh gampông, apabila lam gampông nyan, lam rumoh nyan na patong dan asèe. Jadi, cok asèe lé udeb ni. Ladôm hana patong boneka, oh, boneka hana dara santriwati. Na boneka, dan keupeue boneka teuma mubôk, teungku ka teuma mubôk lom. Meunyoe awak meukawen, peugah bak ayah meukawen, tum teuma mubôk. Ladôm keu bak boneka gitu. Nyang keujeuet nyang na boneka lam gampông nyoe, teungoh beungoh, cok peusaho boneka, peuduek ateueh meja. Ateueh meja peuduek. Kon na parang nyang yak-yak tateueng, cok lakèe parang jak, dong meunoe. Meunoe dong. Boneka ikeue parang bak jaroe kheun bak boneka. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Itu pun nenek dah gambar. Iya, iya, iya. Parang bak jaroe. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Betul lima. Toi, betul, betul. Parang bak jaroe. Cok boneka tak ni. Biar hana malaikat. Ladôm com boneka, keupeue tacom boneka? Khieng mabée dulu lagi. Hai, ulama ka lheueh geupeugah, ceumeucom bagi limong. Keupeue tacom boneka? Deungoe keunoe, ceumeucom geupeugah lé ulama bagi limong. Deungoe keunoe santriwan. Bèk hantom cewek, muka kami, kami, kami ngecom. Ciuman ada lima macam. Pertama, ciuman rahmat itu terjadi pada anak kita. Kedua, ciuman mulia itu terjadi pada orang tua. Ketiga, ciuman petinggi itu terjadi pada tangan raja. Keempat, ciuman ibadat itu terjadi pada Hajar Aswad. Kelima, ciuman syahwat itu terjadi pada wanita. Limong boh lôn cium-cium. Nyang peurtama ciuman syahwat pat terjadi pada wanita. Di aneuk agam ada nama malam minggu cok HP Android, kirim WA, "Adik, sepatah kata kulayang untukmu, oh adindaku. Siang dan malam selalu kubayang wajahmu. Sekali kutengok, dek, janok rasa susu. Sekali kupandang, si gantang abéh bu. Sekali tak berjumpa, dek, rasanya satu minggu, oh, dek, mulu. Engkau dicom bak ju, ikeh dicom bak u." Terkadang leman, oh, dari leman kirim rumah. Ya, nyang keunyan buet ciuman syahwat. Bukai lima. Yang kedua, ciuman ibadat. Pat terjadi pada Hajar Aswad. Aneuk, gata aneuk santri bèk susah geulisah, itu ada beda wah peugah. Tanyoe singoh insya Allah akan taék haji insya Allah. Pajan mak tacom Hajar Aswad watèe tajak u tanoh suci. Teungku lôn hana kujak u tanoh suci, teungku nyang na kujak u tanoh abeng, u tanoh mirah, peue kucom? Oh, com aspal lé pajan ada. Nyang keulhèe ciuman peue lom adalah ciuman petinggi, pat terjadi pada tangan raja. Geutreun orang nomor satu di negara geutanyoe, yaitu Yang Mulia Bapak Jokowi, com jaroe. Geutreun Bapak Indofa Gubernur, com jaroe. Geutreun Cik Man Bupati tanyoe, com jaroe petinggi. Geutreun Pak Camat, com. Pak Geuchik, com. Com jaroe Pak Geuchik. Pajan tacom jaroe Pak Geuchik, mak? Watèe bayeue péng BL. Nah, bukai deh. Nyang keupeuet ciuman peue lom adalah ciuman mulia. Pat terjadi pada tangan orang tua. Nyan akhé dakwah. Buah rumoh ya, bro. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Sehat, Neuk? Ceurit, kalau nyoe ya, Neuk. Com jaroe mak, com mulia. Nyang keulhèe, nyang keulimong ciuman peue lom adalah ciuman rahmat. Pat terjadi pada anak kita. Aneuk nyang gohlom balek 15 thon u yup, 15 thon, 14 thon, 9 thon, 7 thon, 3 thon, sibuleuen, 2 buleuen. Sigoe tacom, neupeugah lé ulama, neubi pahala lé Allah 70. Nyoe binoe umpama aneuk deh. Oke, no. Nyoe aneuk deh, binoe. Buku cek that, nyoe balahi lé dua kuah. Ya, sigoe mak tacom sinyak Allah bi pahala 70. Oke, no. Mah 70. Mah 70 tambah 70, 140. Mah 210. Bak boh lolo sigoe. Mah penuh meramah. Dan kalau nyang keuneuk ciuman dia. Ék moto com sinyak, ék Honda com sinyak, ék tangen com sinyak, jak becak com sinyak. Dah pahala neubi lé Allah nyoe tacom, nyoe tacom sinyak mak. Seupôt-seupôt daerah nyoe ka lagak that lé seupôt mak kan? Na gantoe-gantoe lagak that. Cek tangen. Ih, dah groh, groh, ih, aneuk lam leumô. Ya, meuh tangen, ngon leumô, ngon bahgia teuh. 3 buleuen baru aneuk lam leumô. Ah, jaroe uneun mak seutang nun. Jaroe uneun mak sinyak. Ih, aneuk galak, ma, 70, hana kalon-kalon ukeue. Ma, 140. Ma, 210. Ma, péng lôn, siboh sinyak meuninggai. Nyan lé that pahala. Ureueng agam pih com sinyak sigoe-goe. Woe glé, woe hék, woe blang, woe hék, woe gantoe, woe hék, woe keureuja, woe hék, woe rumoh, peulayeue, keu lagak aneuk tanyoe mak. Watèe thon na meukeuen geupeulahé aneuk lé Allah, sineuk keu lagak aneuk, aneuk agam. Watèe putéh gleh lagak lasée, lagak. Woe rumoh nyoe. Ya, com layeue panyöt bai teungku 70. Ma, 70. Pai di aneuk muda lom nyan aneuk pakon. Meseyah ngon kawat aja meseyah. Lagèe meseyah kompeni Belanda keuneubah ilmu. Nyan kalau nyan bang geubagi cuma-cuma limong. Kembali ke pokok masalah, lahé Nabi, anco pa, mulia that-that mak meutuah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet keu tanyoe santriwan santriwati dan mak ulôn tuan, pertahankan beujeuet keu agama Islam dan beujeuet umat Muhammad. Na rencana teubiet? Oh, na rencana teubiet? Na rencana teubiet agama Muhammad? Hana, han kupatéh, idup kan ka teubiet. Han kupatéh, han kalon wajah mencurigakan. Ijak aju awak organisasi Kristen, misionaris, Kota Pitu Ron mak. Ijak awaknyan mak nyang paleng gasien lam gampông, gasien kiban, gasien meunteng paneng. Kiban gasien meunteng paneng. Hana leumo, hana kaméng, hana honda, hana tangeng. Gob gasien. Ijak aju. Assalamualaikum, Bu. Salam. Kami dari Medan, Bu. Ada apa? Kami misionaris, Bu. Kalau ibu masuk agama kami, agama Kristen Protestan ataupun Katolik, kami kasih uang untuk ibu 100 juta. Jadi lawan, han! Ikeu ngon kamoe lo mandi 1 juta makai keunan. Ibu, kamoe jok péng 200 juta kiban? Han! Kamoe lo, hai. Ibu, kamoe jok péng 200 juta kiban? Han! Kamoe lo, 1 miliar kiban? Ho! Ho, ho, cuba ayu mana? Agama nyang paleng mulia agama Muhammad. Nyoe kon. Sabe-sabe dilakée di seumayang bak seulaweuet. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, di sinan neupreh, oh ya Muhammad, neubri syafaat keupada kami. Nyan seulaweuet ureuëng Nabi nyoe. Nyoe rawai rancang Nabi. Nyang keujeuet watée dalam seulaweuet, tam lakée bèk ancam. Peue lé ureuëng ancam Nabi awai. Nyang tanyoe, meuntara bawang rasa tu. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, meunyoe han neupreh, meunyoe han neupreh, meunyoe han neupreh. Keupeue taancam Nabi, meunyoe han neupreh, geudol lé kamoe, meunyoe han neupreh, neupreh lôn jeuet. Bèk, bèk mayang lôn, bèk. Nah, nyang ancam-ancam. Adak tameudoa nyoe bèk ancam Allah. Cara meudoa ka lheueh peugah kitab. Duek dari dua boh bang meunoe duek. Hana jaroe meunoe. Abéh tameudoa, aneuk meudoa keu ureueng syiek gampông. Aneuk meudoa keu ureueng. Aneuk watèe abéh meudoa, meunoe. Abéh tameudoa, meunoe jaroe. Hana payah kalon langèt. Nyan, meunoe bukeusyueng. Ya Allah, neupeumudah raseuki ureueng syiek lôn. Beuna peukirém keu lôn, ya Allah. Abéh meudoa rhom ka. Tapi ladôm ureueng meunoe, abéh doa, Al-Fatihah, upi ya. Nah, keupeue taupi ya, keupeue taupi ya? Aneuk cara meudoa jibeuringkas. Ya Allah, neubri ureueng syiek lôn beumudah raseuki, beupanyang umu dalam ibadat, neubri raseuki nyang haleue geukirém keu lôn budaya. Mana mantong? Geutanyoe nyang santriwati meudoa beuna jodoh na jih hana payah rincian that. Neubri ya Allah, beureumpok teungku saboh, beulagak, beuganteng, beukaya, beumanis, beuna moto, beuna moto lom ya Allah, hana meumèsè. Hana payah, neubri ya Allah jodoh nyang terbaik bagi lôn. Kamoe kan? Makanya umat Muhammad yang paling mulia. Nyang keujeuet bèk hina-hina umat Muhammad. Dan tanyoe hanjeuet hina-hina Nabi. Na ureueng nyang hina Nabi nunggu, dong. Toh hina Nabi. Termasuk kartunis. Na deungoe? Kartunis lahé di Swedia. Thôn 2007, kartunis pernah digambar karton Nabi, badan-badan asèe, ulèe-ulèe Nabi peubuet di kartunis laknatullah nyan. Thôn 2007. Sehingga ureueng Islam nyang na di Eropa, peue kheun? Sibarangkasoe jiteungkoh takue kartunis hadiah bak lôn similiar teungoh. Nyan kalon, lagèe hadiah lagèe nyoe kan. Sibarangkasoe nyang teungkoh Abu Syik ureueng gasien, hadiah bak lôn 100 juta. Tapi hana saboh lom, ilôn deungoe preh-preh lagèe nyoe. Memang lôn. Memang lôn ureueng laweueng, Abu Syik nyan berarti kon dukungan nyang kamoe. Lagèe nyan lôn. Abi, Walid Yusri, di Laweueng saat nyoe di Pidie adalah nyang paleng le santri, nyang paleng kong agama Islam, nyang paleng kong syariat di Laweueng kecamatan tu. Santri di kamoe terdiri lhèe boh mukim. Lhèe boh mukim desa 18 boh. Santri nyang mondok u luwa, u Mudi, u Lentiti, u Seulimeum, 1000 droe. Kon jeuet-jeuet lagu. Teuma lahé Abu Syik bak Teungku, oh, nyoe nyang padahai mangat lé jaweueb. Hai, apa Nabi bak Teungku? 10. Ya kan? Nah, Abu Thalib pun aneuk 10. Termasuk yah Nabi, Abu Thalib. Ha? Tapi walaupun na apa Nabi, na nyang jeuet Abu Lahab saboh. Ha? Dum apa Nabi jeuet Abu Lahab, apalagi jadi bak ulôn tuan nyang mungkin aneuk murid banyak kan? Makanya, meunyoe Nyoe iwoe, Abu Syik, kon awak lé, kon aku, ha? Nyang mudong bak jam teh nyoe. Kamoe lôn teuseungu. Meunyoe ada tanya, insya Allah siap. Ya, makanya maksud tu Abu Syik kelompok. Dua tujoh minyak, dua tujoh. Burung tujoh kelompok punya. Ya, makanya ureueng syiek lôn tuan yang Allah muliakan, bèk hina-hina Nabi. Kartunis dihina Nabi, dipeugah karton keu Nabi thôn 2007, tapi barosa ureueng syiek lôn tuan yang Allah muliakan thôn 2021, bak 10 Oktober, kartunis mupok moto, utak, badan hanco ateueh aspal. Nyang ka dihina Nabi. Bèk macam-macam hina Nabi. Toh lom ureueng nyang dihina Nabi. Termasuk Sukmawati nyang na di Jakarta. Nan tuléh Sukmawati, mak? Siapa adik? Adik Kak Mega, kan? Kak Mega nan tuléh, kok lagèe mana pocong. Sukmawati ureueng nyang pinah agama, dari agama Islam dipinah agama non-Muslim. Auzubillah min dzalik. Peue bukan Sukmawati? Yang berjuang di tahun 20-an bukan Rasulullah, tapi almarhum Soekarno. Nyang sakét lom ipeugah. Pancasila dengan Al-Quran lebih mulia Pancasila, lebih maju Pancasila, lebih hebat Pancasila, lebih syahdu Pancasila. A'udzubillah min dzalik. Meunan dipeugah lé Sukmawati mak droe. Beuginoe. Neuk. Tanyoe hana iseumayang, jeuet Quran. Hai, tanyoe hana iseumayang, hana uduk, jeuet Quran. Ha. Pancasila, Pancasila nan tuléh ureueng. Na teuingat watèe jak sikula mak jameun geupeudong uroe Senin lé keupala? Na teuingat? Hai, na teuingat watèe lôn hana teuingat, awak hana teuingat, na teuingat? Hai, mandua hana teuingat, peudong uroe Senin. Siap! Gerak! Satu, ketuhanan Yang Maha Esa. Dua, keberadaan dan adil dan beradab. Tiga, keadilan sosial. Ah, tu boleh kata aku. Ada wahai. Peunama, ipeugah lé Sukmawati, Al-Quran ngon Pancasila leubeh mulia Pancasila. Keunoe, hana iseumayang, jeuet Quran. Hareuem mat Quran hana iseumayang. Pancasila apa? Jeuet ka saboh. Nyoe kon hina Pancasila. Pancasila kebanggaan ureueng geutanyoe Indonesia. Ureueng Indonesia, ureueng Aceh, ureueng Indonesia. Nyan kebanggaan tanyoe. Cuma tapeugah perbandingan nyan, jak peugah mulia Al-Quran, mulia Pancasila ngon Al-Quran. Nyan kon nunggu. Hai, rinong. Tanyoe teungoh meuhé, jeuet mat Quran. Pancasila? Ah, oke, nah. Nah. Awak tanyoe teungoh meujunub, jeuet mat Quran. Pancasila meujunub, ya? Awak tanyoe teungoh nifas, teungoh darah nifas, jeuet mat Quran. Pajan nifas, ya? Tanyoe teungoh meujunub, hana iseumayang, teungoh halangan, nifas, wiladah, hareuem mat Quran, hareuem. Lalu ada orang hareuem mat Quran, han geumat. Na bangai kawan. Gak cok jam brok kat tepi. Dalam Quran gak mat, no? Nyan sama aja amal. La ilmu penting. Lagèe man, punya salah Nabi dia berubah. Watèe tabaca Quran, taboh babah, nyan tu. Babah suci, tapi nyan sesuatu yang didoakan. Teungoh tabeuet, "Qalu ta'budun." Ureueng kafé iman. Oi, babah hana lé lah. Ha, lom Quran, lom. Iya babah taboh dalam Quran, ya Allah, ya Karim. Islam habis hukum. Boh babah Quran hukum ni. Huköm. Meunyoe geupeugah lé gurèe lôn tuan Abu Sul Bahri lôn, hareuem boh babah lam Quran. Ladôm dong di sampéng. Ada makan lop lé, curok lé jaroe lam babah nyoe. Lop. Bèk muliakan Al-Quran. Mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk lam donya nyoe toh. Al-Quran. Toh tanda buku Al-Quran mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk, nyang paleng hebat, nyang paleng mulia. Al-Quran dipeutreun lé Allah di nanggroe Arab dan berbahasa bahasa Arab, beutôi? Yang sebenarnya, yang seyogyanya, yang sepantasnya, yang bisa menghafal Al-Quran, yang bisa membaca Al-Quran, orang-orang yang tinggal di Arab dan orang-orang yang berbahasa bahasa Arab, beutôi? Tapi lahé di Cina, bahasa, bahasa Cina, uroe-uroe bahasa Cina, hayya, hayya. Bahasa Cina. Tapi na Muslim Cina bisa menghafal dan bisa membaca Al-Quran, beutôi? Lahé di India, bahasa, bahasa India, na Muslim India yang bisa menghafal Al-Quran. Bahkan kon Al-Quran tok dihafai. Zabur, Taurat, Injil. Lagèe contoh, Profesor Doktor Zakir Naik, awak India, bisa menghafal Al-Quran. Nyang aneh lom, lahé di Aceh, Lhoksukon, kuman gampông nyoe, bahasa, bahasa Aceh, tapi na Muslim tanyoe nyang bisa menghafal Al-Quran, beutôi? Bangai-bangai that geutanyoe agam, Kulhu lewat man. Lewat, Qul Huwallahu Ahad lewat. Lewat Qul Huwallahu Ahad, bangai-bangai that. Ha, keujeuet Qul Huwallahu Ahad nyan kupah, jak buet keunoe bak gurèe mita, bak Walid Yusri. Nyan bagian, kali ah, bagian irama nyan. Meunoe tajwid. Qul huwallahu ahad. Beuna qalqalah. Beuna qalqalah? Contoh. Ha. Kiban baca jih? Meunyoe maté ba, maté ba, teuntèe ka na beuet. Meunyoe maté dai, maté dal, teuntèe na deuk. Meunyoe maté qaf, maté qaf, teuntèe na qeuk. Meunyoe maté jim, maté jim, teuntèe na jeuek. Kalau-kalahan, maté jak, maté bit, maté jim, na jeuek. Wai jeuek, na jeuek. Meunyoe maté ba, na beuet. Tabbat yada Abi Lahab. Na beuet. Meunyoe maté qaf, na qeuk. Wa qad. Meunyoe maté dai, na deuk. Qul huwallahu ahad. Ya, meurunoe kali. Jadi, dalam punya, dalam santriwan punya, oh, maté dai na deuk, maté dai na deuk, maté dai na deuk. Malam tengok ni kan, ureueng kampung nyang luwa yue sama dia. Itu kenduri lom. Qul huwallahu ahad. Deuk. Bukan lebih menyodok jauh itu dia. Makanya meurunoe-meurunoe betul lah. Bukan lé. Mulia that-that Al-Qur'an. Teuma tabaca Quran ngon tahafai le fala tabaca lé. Tabaca Quran na fala dua. Yang pertama fala baca, yang kedua fala kalon. Mata neujok lé Allah, usaha tabaca Quran. Meunyoe tahafai Quran saboh fala, fala hafai hana fala kalon. Betul? Dia mahu. Yang kedua, tengok. Lôn tuan diseuneung jak beuet, ateueh nama buleuen puasa, teurimong. Sideh ateueh nama buleuen puasa, jak ai kamoe daerah Seulimum jak bak imum. Teungku imum nyang na daerah Seulimum paleng muda 70 thon. Paleng muda 70 thon, na nyang 70 thon, na nyang 100 thon. Watèe geujak meunasah, watèe geujok syok lam culok ka kota sigoe. Kok dua-dua imum. Nyoe, kok dua-dua, nyang geumeuseulaweuet le salah ngon beutôi. Ya Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah Muhammad. Muhammad aneuk Rasulullah, bang. Itu masyarakat Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah siapa aneuk? Nyang dua-dua imum. Nyang lôn peureulèe peugah, meunyoe tanyoe hana tahafai Quran, hana tabaca, jeuet baca lam seumayang. Aji kalau di Arab. Ada nama geuda imum, kita kursi, perlu Quran samping. Jeuet teungku, sah teungku kan? Sah. Maka khusyuk gurèe. Di Seulimum ateueh nama ka puasa, geucok papan tuléh bang cit. Papan tuléh, geulhat di komite. Di komite geulhat. Geutuléh ayat pendek, Alhakumut Takatsur, Wal Asri, Alam Tara Kaifa, Anan Lom, Al-Qul Ya Al-Kafirun. Seurah seunang, seurah kalon, hana peue jeuet. Allahu Akbar. Kalau dia ada menulis, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ba'dtum." Tek mati lampu lét ku pen. Langsung bayang dia menang. Jeuet kalon bukan masalah. Ya kan? Lagi dia tu. Jadi apa namanya? Gua kampung dia kau bukan. Pada ureueng gampông paih geuduek sambil beuimum. Beutôi lé beuimum, teungku baca doa beuh. Nyan tulak sigoe pun. Oh, yue rumoh teungku. Nah, cok keureutah, cok pulpen, tuléh doa. Mak beutôi, tuléh doa. Ngon pulpen tuléh doa bak keureutah. Allahummaghfir lahu, Allahummaghfir laha, Allahumma ij'al qabrahu, Allahumma ij'al qabraha, tuléh. Malam singoh duek sambil beuimum. Sambil beuimum. Teungku Bang Widayah Sirajul Huda. Alhamdulillah, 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 manggo, manggo, manggo. Meunyoe Bang Widayah, teungku meudoa beuh, ka lheueh lôn meudoa, teungku nyang baca doa beuh. Insya Allah, insya Allah. Bèk malam nyoe, teungku malam singoh mantong, insya Allah. Nyang malam singoh wajéb rumoh tuléh, tuléh bak keureutah. Cok keureutah tu dalam ti. Jak ju duek sambil beuimum tu. Duek beuimum. Teungku meudoa bèk teungku tulak lé. Teungku kan aneuk murit Abi, aneuk murit Abi kan jalan carong. Insya Allah, insya Allah. Tu je keureutah. Bang geusut, bang geusut. Paih geusut, bang geusut. Oh, mak, tu nak vaksin dulu, salah jawab lagèe mah dulu. Lagèe mah, insya Allah, salah jawab lagèe mah dulu, lagèe mah dulu. Paih malam seunujoh, malam seunujoh. Geumè di keureutah. Teungku bèk teungku tulak jam 7 malam nyoe peunutôp doa, teungku doa, insya Allah, insya Allah. Cok aja kan, aneuk murit, saya dulu dah. Bèrèh-bèrèh dah. Jadi, ikut, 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 ikut. Dalam ni, rupanya agak semangat tu. Biasa teungku baju, teungku sombong. Ha, sama uju kan. Ha, dua krek tu juga pai. Muka ada bingung. Bukan dia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Masih tak? Amin. Lé masyarakat. Mata ada bingung. Baru keke aja kan. Sultani. Amin. Bang telah dekat. Ka hana lé keureutah. Rupanya na kipah angén masa goe rumoh, cukup teuga kipah angén, jipupot lé kipah angén keureutah putôh bangon lé. Ka hana lé keureutah, sira geunoe ka hana peugah lé. Allahumma kau, kau, kau. Hai, keunoe ramé geudah, keunoe ramé. Itu lé ngon han ku bilék. Hai bilék, nyan tanyoe teungku beudakai. Tanyoe teungku ureuëng beuet usuluddin, ureuëng beuet bayan, ureuëng beuet mantai, ureuëng lé rakai. Beudakai macam buat kalangan ngon bahasa laén, lagi bahasa Arab. Masyarakat apa ni kau hai pun? Allahumma samman sholli. Amin. Selama ini semakin taufik. Amin. Krimin-krimin susah cari duit, cuma dapat sedikit. Amin. Hai, dukung masyarakat berdoa aja. Awas wal kamilin. Amin. Wal pekadin. Itu pun masyarakat memang beureda aneuk murit Sirajul Huda. Teurubak Betadin na lam doa. Yah kée lam kubu ka puléh sakét ulée keunong Betadin pula. Beuleuakai keu teungku-teungku nyang ka jai bèk dan keumalai gurèe nyan. Beutôi? Bukai lé keumbali keu pokok masalah, mulia that Al-Qur'an, bèk hina-hina Al-Qur'an. Toh lom Al-Qur'an tanda mukjizat Nabi nyang paleng teubesar. Keunoe. Ha? Al-Qur'an ayat-ayat thot, Al-Qur'an surat-surat thot, na pernah gak awak ngieng ureueng. Maksud malam pertama nyang lheueh imum muka lôn. Malam kedua, gurèe geutanyoe Teungku Yusri Pasek. Allahu Akbar, bak meuti dari imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sampai habéh waladdallin. Malam pertama Fatihah, malam kedua Fatihah. Sampai 15 malam Fatihah, na pernah gak bak ureueng. Na pernah protes bak imum, bak imum, Fatihah leubeh, hana deungoe sidroe na. Hana, tanda jih Al-Qur'an hana pernah gak manusia. Aji ka lagu. Lagu siat gak. Na teuingat mak meutuah aneuk meusantri lôn, watèe phôn viral lagu Ibrahim. Beutôi lagu Ibrahim? Rata rumoh, rata teumpat, rata peulosok, mandum boh até gadoh. Ha? Nyang dua ikeu lôn gadoh até nyoe. Boh até gadoh, rata-rata boh até gadoh. Lawét nyoe nam ding boh até gadoh. Hana lé lam gampông kan? Nyang ka hana lé suami, nyang ka meuninggai istri dong, bak geureupoh iték teungoh mugreb. Boh até gadoh, alèh ho. Itu lam gadoh lé, ka meuninggai ngeri baroesa. Oh, nyang tadi ngon boh até gadoh. Lawét nyoe na boh até gadoh. Pakon? Glak bak geulinyueng manusia. Tapi Al-Qur'an hantom pernah bosan dan hantom pernah glak-glak bak geulinyueng manusia. Lawét nyoe nyang paleng viral lagu sipo? Lagu Teungku Husni Al-Muna. Riek ka bija, tan lé ceuda rasa mata ota pandang. Cicém teureubang, wa'o alam nibak asai dalam rimba. Deungoe lagu nyan. Ingat, lagu Teungku Husni cukup lagak, bermakna dan berdakwah, tapi sithon mak akan pudar, beutôi? Beutôi, mak? Apalagi lagu Emiliana Aceh, cit mumang pada deungoe, contoh. Di lôn galak keu gob, gob lom galak keu gob lom. Gob lom galak keu gob lom, hai gob lom, hai galak keu gob lom. Mandum keu gob galak, keu jih meusidroe santoe galak. Nyan kalon, Pak. Nyan kalon tabri mati, tapi Al-Qur'an hantom pernah gagal. Ban tabaca dalam Quran phon tuléh keu Fatihah. Nyang keudua, Alif Lam Mim. Mana tengok atas sana. Hana meusidroe nyang protes bak Pak Cik. Pak Cik, beuna. Kira-kira Al-Quran meunan lé Alif Lam Mim, apa lanjut, Pak Cik? Lain-lain lanjut, Yasin pun hana, hantom pernah protes. Mulia that Al-Quran. Pakon? Dalam Al-Quran geupeugah lé ulama, dumpeue doa na. Na doa seuboh igoe, peue keunoe? Doa seuboh igoe. Nyang teuka-teuka igoe, keunoe hana payah doa protes, keunoe. Lam Quran na doa seuboh igoe toh. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Nyan doa seuboh igoe. Watèe kheun maut, bak igoe sakét, igoe tujoh goe. Maut, maut, maut. Han puléh teungku ngon palée nyoe. Nyang keudua lam Quran na lom doa seuleusoe. Oh, keudua nanti. Pakai dan roh. Doa seuleusoe adalah dikala tanyoe huak tapi huköm lôn. Ulôn, huak inoe. Lagèe mah nyoe. Kadang-kadang watèe melahirkan mak, tanyoe payah bacut susah. Lalu watèe melahirkan, aneuk nyan siblah keuluwa. Siblah tu dalam alam kandungan. Nyan dibaca doa seuleusoe. Toh doa seuleusoe. Doa nyang pernah neubaca lé Nabi Allah Yunus watèe dimot lam pruet eungkôt. Toh doa jih. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan doa seuleusoe. Tau rumoh, aneuk kunci ka imé lé lakoe, ya meucit bak keudè, hana woe. Brôk gunci, ka gunci, pakai doa satu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Prak tadi, brôk gunci. Tapi doa nyan beda cara yang ilmu, apa cucu aja. Ka, toh lom. Lam Al-Quran na lom mak doa peurabon. Keunoe nyang teuntèe poh lé lakoe keunoe. Ha, na ureueng inong até woe lakoe rumoh lagèe woe até nyan yo lé. Bak yo lakoe jeuet ureueng inong. Kai woe lom cagé lam ni kabeh keu. Neubaca doa, doa jih, toh doa jih keunoe. Summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Nyan doa peurabon. Summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Summun bukmun umyun fahum la yatakallamun. Nah, lôn watèe lôn jak u Sabang bak 12 Rabiul Awal, lôn Sabang lôn ceuramah di Aneuk Itam. Ilakèe surat vaksin mak mah lewat. Lôn baca doa nyan, summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Hana payah sapeue. Pri TikTok, pri bubu, yue rukok-rukok lôn. Ya, ni kalau baca doa nyan, beuh. Ka, lam Al-Quran kalau na kalimat tauhid dan kalimat Rasul. Toh, Teungku? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nyan kalimat tauhid, kana sinan kalimat Rasul. Mak meutuah nyang Allah muliakan. Ratéb beutôi bèk salah bak meuratéb. Hana mungken ratéb siribèe nyoe. 2000 jeuet, 3000 jeuet, 2000. Nyang penting beutôi cara meuratéb. Kamoe mak, hikmah ratéb, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah dalam kitab. Nyan huruf abjadiyah ataupun huruf hijaiyah terdiri 24 boh huruf, teman. Nyoe dah hitung. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah 24 boh huruf. Tentang ni, Teungku. Pakon huruf la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah 24 boh huruf, pakon, Teungku? Alah, hikmah jih mak lôn peugah. Karena Allah geubuet siuroe seumalam 24 jeuem. Uroe 12 jeuem, malam 12 jeuem. Huruf la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 24 boh huruf. Neupeugah lé Nabi, "Sibarangkasa umat lôn geutém kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sigoe mantong Allah tôb desya 24 jeuem." Kamoe kalon. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dalam ilmu gramatika nahwu saraf tujoh boh kalimat mandum. Beukeunong. La dua kalimat, ilaha dua kalimat, illa lhèe kalimat, la ilaha illallah. Allah peuet kalimat, Muhammad limong kalimat, Rasul nam kalimat, Allah ujong tujoh kalimat. Pakon huruf la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tujoh boh kalimat pakon? Karena Allah peubuet neuraka tujoh. Neupeugah lé Nabi, "Sibarangkasa umat lôn ditém kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sigoe mantong Allah tôb pintoe neuraka tujoh." Nyan kalon. Nyan kalon. Geupeugah lom, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," tujoh boh kalimat pakon? Karena manusia diciptakan lé Allah na anggota nyang bahaya tujoh toh, mata, idong, mulut, jaroe, pruet, gaki, dan ata nyan. Sibarangkasa ditém baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sigoe mantong Allah peuampon desya anggota tujoh. Cuma cara meuratéb beutôi dan bèk takokoh ratéb. Dikala tacok sinyak, pam dari atas layun. Tameuratéb beutôi mak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Beutôi. Tawakaf dan tadi tasambung laén. Nyang keudua, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bèk tapeupanyang bak ha, ha, hana panyang. Ladôm watèe geumeuratéb, lhok lagèe mie ongklong pun. La ilaha illallah. Cukup brat lhok geumeuratéb. Nyang salah tauhid, la ilaha illallah, la ilaha, alif mati ha, ureueng mati, ureueng mati ha. Ladôm, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ladôm watèe geumeuratéb mak, geukoh-koh nyang jeuet koh ratéb di donya nyoe aulia Allah. Nyang kalok-kalok di guha tujoh, pancuri tujoh jeuet koh ratéb. Nyang jeuet koh ratéb aulia, aulia geucok ratéb ureueng ujong, teuh la ilaha illallah, la taucok. La, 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 la. Aulia. Beudôh roh mak nyang na gampông nyoe, duek bak binéh lueng meutu'oh aulia. Lah, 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 lah. Lewat bak gulah peue sinong weueh kèe. Bèk koh-koh ratéb. Aulia geucok ratéb ujong tok, la ilaha illallah, hu, cok. Hu, hu, hu. Beudôh roh mak singoh beungoh, poh 3 uroe. Bak ani neuduek, mom tabah aja. Hua, meutu'oh aulia. Hua, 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 hua. Dua lakoe geumat bak gaki, geuhu blang lam seumlah. Makanya bèk koh-koh ratéb. Nyang paleng peuleueh koh ratéb, soe nan ureueng geucok sinyak geuti layun. Geumoe deh. Kai, 2 jeuem ka lheueh kai. Mah lé teumeuda yah keu aneuk muho keu yah. Ka éh ju keudeh. Itu dan aneuk keu dapat aneuk. Ya. Cok aneuk, berarti itu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Beutôi. Ya, salah, Pak. Mbak ni tambah apa lain? Ayo, ju. La ilaha, cok miong, cok miong. Illallah, la ilaha, cok miong. Jadi, cok kalau nama dia, hi miong, hi miong. Ladôm hana yue cok bak miong, yue cok bak peue laén lom. Aju. La ilaha, cok bui, cok bui. Itu boleh bui nonton aneuk jih, hana deungon malu ke itu. Maka bèk koh-koh ratéb kecuali aulia nyang jeuet koh ratéb. Kembali ke pokok masalah, Al-Quran merupakan mukjizat Nabi yang paling, makanya mak meutuah hanjeuet hina-hina Al-Quran. Bèk hina-hina Al-Quran, karena Al-Quran adalah yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Kembali ke pokok masalah, malam nyoe tanyoe sama-sama tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Teungku, kamoe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi kiban, Teungku? Neupeugah lé Sayyidina Ali, "Man 'azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju dunya illa bil iman." Sibarangkasoe umat Muhammad, sibarangkasoe hamba Allah nyang jitem peurayeuk uroe lahé Nabi, jicinta keu Nabi, jipeurayeuk uroe lahé Nabi, maka ureueng nyan singoh wat han maté lam donya, keucuali maté dalam keuadaan iman. Neupeugah lé Imam Yafi'i Al-Yamani dalam kitab I'anatul Talibin, dan Imam Syafi'i dalam kitab Madarijus Su'ud halaman 16. Kiban neupeugah lé Imam Syafi'i, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana wa tahayya'a lahu ta'aman wa amalan hasanan, ba'atsallahu yaumal qiyamah ma'as siddiqina wa syuhada'i was salihin." Artinya, sibarangkasoe di gampông nyoe, ipeusapat sidroe ureueng, dibeudôh sidroe ureueng, ipeusapat ureueng, santri peusapat ureueng, pak keuchik peusapat ureueng, tuha desa peusapat ureueng, ipeugöt maulud. Watèe peugöt maulud, wa tahayya'a lahum ta'aman, ibagi-bagi makanan mak meutuah bak dayah nyoe. Maka mandum ureueng nyan akan Allah bangkét sajan ureueng nyang saleh, sajan ureueng nyang maté syahid. Meunan lah kira-kira ureueng nyang tem maulud keu Nabi, geubri syafaat lé Nabi tengok. Ragu neuh. Dalam kitab, bèk jeuet that, lam kitab Tanbihul Ghafilin neupeugah. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, kitab Jawi, singoh bak uroe kiamat, Allah Taala peugöt uroe lagèe donya tujoh uroe. Ha, jadi, oh, jadi. Singoh bak uroe kiamat, Allah peugöt tujoh uroe lagèe donya. Contoh Minggu, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Khamis. Nyan singoh bak uroe kiamat. Beuginoe. Uroe Jumat singoh bak uroe kiamat neupeugah lam kitab nyan, ubé-bé na nabi, Nabi Adam, Nabi Sulaiman, Nabi Yunus, Nabi Nuh, Nabi Muhammad, neujak saweue Allah singoh bak uroe kiamat lam syeuruga. Nyan uroe Jumat, boleh juga doa. Dah. Nyang keudua, uroe lam uroe Hamèh. Singoh bak uroe Hamèh bak uroe kiamat, ubé-bé na nabi neujak saweue Nabi Muhammad nyang mulia lam syeuruga, nyan uroe Hamèh. Ka. Uroe peue lom? Uroe Rabu, nyoe meutingkat. Uroe Rabu mak meutuah nyang Allah muliakan singoh bak uroe kiamat, ubé-bé na umat Muhammad cit peuti tuha muda neujak saweue, neulakèe syafaat bak Nabi singoh uroe Rabu. Lôn tuan baca lam kitab Jawi, singoh rupanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neujok syafaat kepada umat bak mizan, mak. Adoe mizan. Mizan adalah saboh teumpat nyang na teumpat di uroe akhirat, teumpat geucéng amalan manusia. Hei, teuroe lé Allah Taala melalui malaikatnya. Pulan bin Pulan, ateueh céng. Sidroe-droe mak ateueh céng. Geucéng keubajikan tanyoe. Keubajikan diék 40 kilo, keujahatan diék 60 kilo. Le that keujahatan, dit that keubaikan, langsong keudéh dalam neuraka Jahannam. Nabi sampéng geuduek. Taceukéh Nabi, "Ya Rasulullah, nan turi lôn, toh kah? Lôn, ya Rasulullah, umat droe nyang meugan maulud, lôn jak beuet bak Sirajul Huda, ya Sirajul Huda, ya Rasulullah." Dah ka maulud? Na, ya Rasulullah. Na ka turi keu lôn? Na, ya Rasulullah. Na ka meusalu keu lôn? Na, ya Rasulullah. Na ka deungoe dakwah lôn? Na, ya Rasulullah. Na ka woe? Na, ya Rasulullah, tapi habéh hana kuwoe. Neubantu lôn, ya Rasulullah. Neucok sorban Nabi mak meutuah, baca lam kitab Jawi. Neubi ateueh céng. Keubajikan nyang 40 kilo diék 60 kilo, keujahatan diteun 40 kilo. Le keubaikan, dit keujahatan, langsong pulan neutik lé Allah lam syeuruga. Neuhôi lom, meunan lom, neuhôi lom, meunan lom. Malaikat bak watèe geuprotes bak Allah. "Ya Allah! Neukalon Muhammad, neukalon Muhammad, neukalon Muhammad, peue buet lé?" Neukalon Muhammad peubuet lé. Ubena umat Muhammad nyang lôn céng, ubena umat Muhammad nyang lôn timang, meusidroe hana rhot lam neuraka. Keu tacéng lom ya Allah, ketika mandum gét. Umat-umat nyang laén, lôn céng umat Nabi Adam, Nabi Adam hana geuduek lam céng. Lôn céng umat Nabi Nuh, hana geuduek Nabi Nuh lam céng. Lôn céng umat Nabi Sulaiman, hana geuduek Nabi Sulaiman di sampéng céng. Lôn céng umat Nabi Adam, hana geuduek Nabi Allah Adam di sampéng céng. Tapi ya Allah, dikala lôn céng umat Muhammad, Nabi Muhammad, ya Allah, hana geuminah-minah geuduek di sampéng céng. Meunyoe lagée nyoe hana arti lôn céng, ya Allah, hék lôn mantong. Nyoe lagée nyoe, hai lôn céng lé, ya Allah. Neubantah lé Allah. Malaikat! Na ka tusoe-soe. Na ka tusoe-soe Muhammad. Watée lôn peugét aras, watée lôn peugét syeuruga, lôn tuléh bak bintéh syeuruga, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Nama Muhammad kusandeng di sampéng lôn. Nama Muhammad kusawa di sampéng lôn. Nama Muhammad kupeuduek di sampéng lôn. Nyan menandakan Muhammad adalah ureuëng nyang paling istimewa bagi lôn dan bagi umat Muhammad. Meunyoe hana Muhammad, malaikat gata hana. Baru Allah meulakée meu'ah. Meunyoe lagée nyan, ya Allah, lôn lakée meu'ah. Hana beutôi Muhammad nyan cukup sayang, cukup neusayang lé droe, cukup neucinta. Yakin hidup lé dah apa? Jeuet, ya Allah. Dan kalau mak. Na seutia Nabi keudeh. Na seutia Nabi keudeh. Padahai Nabi Muhammad bak watée nyan na aneuk Siti Fatimah. Na peurumoh Siti Aisyah, na ayah Abdullah, na cucoe Hasan ngon Husein, na bunda Siti Aminah. Tapi Muhammad neuduek sampéng céng neujaga umat bék lheueh lam neuraka. Tapi toh seutia tanyoe, mak? Mak, toh seutia tanyoe keu Muhammad? Dum na sayang Nabi keupada geutanyoe. Seutia that-that Nabi Muhammad neujaga umat dalam nuraka, keu apui tutong hana neuingat Nabi Muhammad, umat neumita. Pakon geutanyoe hana teuingat, hantom tapeuingat uroe lahé nyan. Pakon geutanyoe jeuet peungkhianat, umat Muhammad kureueng seutia. Meunan mak seutia Nabi Muhammad, pajan tacok syafaat uroe Rabu, habéh uroe habéh dakwah. Ka, nyang selanjutnya uroe malam Rabu, lata. Teungku, uroe Selasa, neupeugah kitab. Ubé-bé na gurée, jak sagoe murit lam syeuruga, nyan uroe Selasa. Uroe Senin, ubé-bé na murit, jak sagoe gurée. Nyoe beuginoe. Hubungan tanyoe ngon gurée kon di Sirajul Huda tok beuh. Hubungan tanyoe ngon gurée kon di dayah Lhoksukon, dayah Sirajul Muna tok beuh. Di donya sampai keudeh uroe akhirat. Maka peumulia gurée. Bék peureulée keupat naleueng watée tatreun lam blang. Peureulée keuumpang hai mak watée takoh paté. Bék peureulée keungkot watée tapajoh bu. Peureulée keu teungku watée ma teuka maté. Ada mak ka maté mak jak bak abi. Abi, abi, mak lôn ka meuninggai abi, neumé ureuëng dua droe jak baca Yasin. Bék lagée nyan mak peumulia gurée. Aneuk gurée. Sukses gata meunyoe na hormat keu gurée. Hék that jasa gurée. Apalagi han, na bibi ngon tateumbeuet. Nyan sira tateumbeuet, sira karu tabalek. Beuet phon! Kai teuka maé. Teungku, neukalon maé nyang bajée putéh nyan, Teungku. Pakon maé? Teungku, jitôi lam geuliong keu. Kon mangat geuteumbeuet lé abi pada mak. Hék that. Deungon seumeubeuet ka iduek lé si Jal. Teungku neukalon si Jal, Teungku. Peue na Jal? Teungku si Jal cukée boh lo lo lo. Kalon. Kon mangat pada seumeubeuet, hék Teungku seumeubeuet. Hék that pada seumeubeuet. Leubeh-leubeh lagée mak ladôm gajong aneuk bak dayah nyang droe-droe. Nyang bak balée lôn sinoe hana, bak balée lôn sinoe. Sira tasurah kitab sira aneuk droe deungoe. Ban mulai ié pagi tujoh, huköman bak aneuk droe. Na muphom. Itu lah aneuk droe. Hai, ié pagi tujoh na muphom. Hai, ié pagi tujoh na muphom kau. Hai, cah nyan itu. Hai, cah, meujak aju. Buat pala geura. Bang, tampa, na muphom. Nyan jeulaih. Oh, keunong tampa baru jeulaih. Maka na peureulée hase iéleumé, horeumat gurée. Hai. Nyoe lôn, lôn pribadi lôn. Han susah lagée nyoe, mak meutuah meunyoe hana doa gurée. Beutôi? Makanya syarat cabut teumasuk doa gurée. Oke, no. Nah, aku dulu. Beutôi. Syarat cabut dulu. Setiap peubuet sesuatu na syarat. Syarat piep rukok peue na? Ah, meulakée. Beutôi. Syarat main chip? Beuna paket. Hana paket nyang mita wifi free bak keudè. Syarat ceumatok, syarat jak u blang, beuna catok. Syarat muprang, beuna seunjata. Syarat beuna sinyal? Ah, beuna nyang sinyal. Oke, lé. Syarat cabut beuna boh. Iya, mak nyang kena ampun, bak santri geude. Kena dah. Syarat cabut beuna boh. Dua nam boh. Dalam kitab Ta'lim Muta'allim, aja deungoe syarat cabut. Dzaka'in wa hirsin wa ijtihadin wa bulghatin wa irsyadin ustadzin wa tulin zamanin. Nyan syarat cabut. Wahai Teungku nyang meununtut syarat tabeuet na peukara, deungoe beugét hai Teungku Cut, bacut-bacut lôn peunyata. Peurtama phon gata ceureudek, keudua iéleumé ulang gata. Teuma nyang keulhèe beuna pikeran, keupeue hai rakan beuna beulanja. Teuma keulimong cit ka meuteuntèe, peutunyok gurèe patéh lé gata. Teuma nyang keunam beupanyang sameun, sigohlom trok bèk lé tagisa. Meunyoe ragu di dalam haté, coba talop lé lam baju risa. Ayo, lé. Dan kita baju risa ke dalam, ya. Ha, nombor syarat jawab. Yang pertama, gata cerdik bicara, kedua, beuna tamulang. Ingat dayah nyoe dan nak hubung. Lôn jameun dulu masyarakat. Lôn Nabi termasuk bak cok juara dayah. Lôn keunoe badan. Na neukalon master ya? Nyang binan badan lôn lagèe Tom Jerry ulôn. Tumbung seulama jeuet keu pendakwah lôn. Maka kamoe pendakwah hana susah deh. Jadi jeuet keu teungku hana susah. Kamoe pendakwah kamoe teungku meuhai eungkôt hana susah. Meuhai breuh hana susah. Meuhai gulèe hana susah. Pakon? Buat monggo dari malam susah. Hah? Makanya syarat cabut termasuk geutanyoe beuna tamulang. Watèe han tamulang, beuingat kondisi. Mak lôn di gampông jak u blang. Mak lôn di gampông jak teumeucak. Ayah lôn jak u. Ayah lôn jak ceumatok. Sayang mak lôn nyoe aneuk lôn mulang di dayah. Nyoe ladôm watèe bak dayah lôn teungoh jaga. Faslun. Salli wa sallim. Ka saleuem, ka saleuem, ka saleuem. Ah, ka saleuem. Selalu jaga, bèk lagèe nyan, beuna mulang. Teuma nyang keulhèe beuna pikiran, nyang carông. Beuna pikiran, bèk pikiran nyang bungai luki. Artinya, ha, beucarông. Ha, meunyoe hana carông, hase dukung. Ha, makanya jinoe bicara carông. Keubalée lôn tuan di Laweung jadi Al-Fatah walé lôn. Na aneuk murit sidroe nan jih Kausar, paleng bangai Laweung ngon jak dua ramu cok bangai. Jak gabuk je jok beuet lé hana lôn. Kok bangai? Keu okai keu bangai dukung. Bak saboh malam lôn tuan jak dakwah ureueng-ureueng. Lheueh dakwah lôn woe u gampông. Ilôn ateueh nama dakwah na aneuk murit ureueng-ureueng. Saat na lôn teungku ureueng-ureueng pun ada. Jeuet teungku ureueng-ureueng. Sira di ureueng-ureueng kutanyong bak jih, "Kausar, na lôn teungku, kah aneuk meutuah tapi maté singoh bak uroe kiamat, peugalak keu syeuruga, peugalak keu neuraka?" Itu oleh jih teungku, "Iro teungku ho." Itanyong lôn ho. Bukon lé lôn teungku lam syeuruga lah, masa teungku lam neuraka. Itu oleh jih meunyoe teungku lam syeuruga, ikei bah lam neuraka mantong. Na bangai aneuk murit, rhom duroe laju. Aneuk dua ureueng teungku, "Hai Sar, na lôn teungku. Meunyoe teungku lam syeuruga, pakon kah lam neuraka?" Meunoe teungku, "Ikei yo, boh lé droe, teungku takot neuurot droe jih lom." Ibi keuh nyang urot, maka aneuk murit Abi Sirajul Huda hana bangai lagèe-lagèe nyan, nyan bangai daerah kamoe jih. Ka, teuma nyang keupeuet beuna beulanja, mak. Tajak beuet, syarat jak beuet malém na beulanja. Kon berarti beuna beulanja beukaya hana. Ada lagi sahabat dayah, hana geumotong pada. Trok keunoe. Bloe kitab I'anatut Thalibin. Nyoe ka tamat Safinatul Najah, Matan Takrib, ka tamat Matan Takrib, I'anatul Bajuri, ka tamat Bajuri, I'anatut Thalibin, ka tamat I'anatut Thalibin, Mahalli, ka tamat Mahalli, Tuhfah. Aku péng hana péng. Dumpeue na peureulée péng, beutôi? Ad-dunya fulus, wala fulus, wala lulus, wal akhiru mampus. Nyan kon ayat, kon hadis, bèk ada barang keudua ulang. Ad-dunya fulus, donya fulus péng, beutôi mak? Hana péng, hana lulus. Jak beuet hana péng, hana lulus. Liti hana péng hana lulus, teuntara hana péng hana lulus, guru hana péng hana lulus, meukawen hana péng hana syuting, na péng na inong hana péng buang beulangong. Ya kan? Meusti hana péng, ATM nyang inong. Ha, tadi mah, beumalem that hana péng guru ATM nyoe. Beutôi? Aji cok HP WA awak santriwati, "Adek, adek, boh u peuilam beca, troh peurlak, peuteun di langsa, nyang bèk kalakèe bak abang meuh ngon perak, meunyoe tan neucak jeuet beuraga-raga." Idéh. Ibalah lé santriwati, "Abang, i musu grek-grek yub bak tubée, beureujuk balée dicong bak putéh, nyoe meunan nyang cinta kèe, neujak lé thèe yak lam Rotary." Mungkin, maka peugah maka peue jeuet. Mak, droeneuh na beumajelis taklim. Nah, cara jago guna beulanja. Geukheun lé Abi, pakai bajèe seragam, pakai bajèe seragam. Pasoe kitab lam tas. Bèk pasoe kitab lam tas, kèe troh sira beuet, kèe troh sira, kèe troh sira. Lah, nak geujeuet beda kriet ngon liet, Ibu. Kriet, tudok han geubi, keudroe pajoh, nyan kriet kheun. Liet, keudroe han geupajoh, tudok di belong han geubi. Ureueng inong, jak u kota Lhoksukon, Lhokseumawe, jak bloe pingan, 3 lok sén, 4 lok sén, 3 juta, 8 juta yue pingan. Cok pingan cok lam lamari, pajoh bu ngon pingan atong. Nah, liet ureueng. Ya, makanya geutanyoe mak meutuah, watèe kana harta tagunakan leubeh-leubeh keunoe. Na mak, boh ka lheueh keumbali keu pokok masalah. Teuma nyang keulimong cit ka meuteuntèe peutunyok gurèe patéh di gata. Nyoe lôn peugah peungaman saboh. Bak dayah lôn tuan di Seulimum. Di Seulimum kisah nyang ka lôn peugah, sidroe ureueng keutua umum, malém meugudoe malém. Tapi teupèh até ngon Allah ya rahmat abon. Uroe nyoe gampông lagèe ureueng bungong. Nyan ka lheueh malém that jeuet. Nyoe tathok até Abi, bèk cuba-cuba ureueng tuah. Beumalém that jeuet nyoe. Meunyoe hana doa restu dari gurèe, bèk cuba-cuba. Jadi gurèe nyan bèk tapeugah nan. Geuduek di dayah keutua umum, geuseumeubeuet mahli Abi, tamat mahli geuseumeubeuet. Kon geubeuet mahli, tamat geuseumeubeuet. Tapi meuthok até ngon gurèe, weueh até gurèe. Pakon weueh? Geukheun lé gurèe bak saboh uroe. Hai aneuk, na lôn abon. Adak ijeuet bèk tawoe lé u dayah. Hana tukang soe jaga dayah, gata cukôp peunteng di dayah. Saba-saba lé barô lôn. Peue geukheun? Lôn abon keuneuk woe, peunteng that lôn woe. Lôn dara barô kai preh-preh lôn. Bèk tawoe lé aneuk, tasaba dua teuk geuwoe teuk. Weueh até abon. Watèe weueh até abon, troh gampông uroe nyoe hana meupeue sapeue. Nyan kalon geutanyoe hana doa gurèe. Maka bèk cuba-cuba tathok doa gurèe. Duek di dayah sinoe, hayeu that-that, bèk yoh hana masa depan ureueng. Bèk yoh hana masa depan, beutôi lagèe Walid Yusri Pasè peugah. Teungoh dayah buet dihina, dicaci, dibri hinaan lé gob. Lôn Teungku meutuah, ureueng paleng gasien di dalam Citayong Teungku Suwandi. Mak lôn gak meukat beulangong tanoh lam raga agak mi. Kurab, beutôi lagèe Yusri peugah. Bak punggong na gob, bak talak dua pat lagèe Wahabi kurab. Nyan sira ka ibuet, sira ka ibuet. Kring kang, kring kang. Beutôi lé buku pèh gitar saboh jih. Krang lé krong. Lheueh beuet jeuet piléh keureupéng keu salah. Nyan kurab hana sicumot. Hana silam bak gudai, hana silam purèe. Nyan cobaan Allah nyan. Abi kon ureueng kaya, Yusri kon ureueng kaya, lôn kon ureueng kaya. Nyang malém-malém uroe nyoe, Abu Tumin kon ureueng kaya. Tapi cobaan, maka awak gata aneuk dua calon ulama. Dikala abi hana lé, dikala abon hana lé, dikala kamoe hana lé, nyang jeuet keu pendakwah, nyang jeuet keu penceramah, nyang jeuet keu dai kondang awak gata aneuk dua. Di gata inong pih jeuet meunan cit jeuet keu madédeh lagèe Jakarta. Tukang bri nasihat keu agama, bèk putus asa. Ikheun lé gob, beuet hana masa depan, soe peugah hana masa depan, beuet. Lôn hana teujalok lagèe lôn moto ma. Lôn moto ka lagoe udép ka. Phon Avanza nyoe, Avanza lom. Nyoe keuh keuneuk cok, nyoe salon Alphard. Mape hana lom, ah. Nyang lakèe ulèe, lakèe ulèe, nyoe gampông hana masalah. Ya, abi geutanyoe, Innova lagi. Innova lagi. Tadi usaha lôn nyoe, ureueng tu baca Avanza Sport. Masyarakat. Bah meninggai keudroe ini nak kena berdua. Beuseumangat deungon dayah, beureulèe buet huköm. Bèk yo dah na masa Beutôi, Teungku? Pertahankan jinoe nyoe masa depan. Nyoe untuk tapeugah di abéh dakwah, kiban jeuet keu aneuk saleh nyoe. Nyan pajan keujadian, uroe Rasa ngon uroe Rabu jak tawök gurée bak uroe kiamat. Dua uroe teuk. Sabtu Minggu, Teungku. Uroe Sabtu bubena aneuk jak saweue mak lam syeuruga. Uroe Minggu bubena mak jak saweue aneuk lam syeuruga. Mak, keunoe. Mak, na peureulée droe jak saweue lé aneuk lam syeuruga? Beutôi na, mak hai? Bèk lagée tapeugah abang baru. Peureulée, i donya mak meutuah hormati aneuk hai, nyang duek ikeue droe aneuk droe neuhormati aneuk. Aneuk han jak u blang, aneuk han jak seumeulang, aneuk han jak u glé, han jeuet, han bak neuheun, aneuk han jak sikula, han jak beuet sigoe-goe. Bèk neukheun keu aneuk, aneuk meunangkap peue. Ladôm gata that. Allah, hai aneuk bu nyang tajak beuet ka. Aneuk bui keu aneuk. Itu lé bui keu aneuk jih han jak beuet lagée salah lom. Bèk lah lagée nyan tanyoe takheun keu aneuk. Ladôm geukheun keu aneuk, aneuk asèe, "Ya Allah." Bèk lah lagée nyan. Dalam kitab Yawaqit wal Jawahir neupeugah, na tabaca dalam sama. Aneuk geutanyoe teumasok tukang bi syafaat teungoh bak uroe kiamat keu mak, keu meusyik, keu keunoe. Aneuk nyang toh, Teungku, aneuk nyang gohlom geupeutakhlis huköm lé Allah, gohlom balek. Toh contoh, 15 thon yup, 15 thon, 14 thon, 10 thon, 1 thon, 2 thon, 1 buleuen, 2 buleuen. Bahkan neupeugah, aneuk nyang gugur 4 buleuen watèe. Nyang salah Nabi tukang peupadai. Nah, aneuk nyang gugur 4 buleuen watèe, 4 buleuen, 5 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen, 10 buleuen, gugur. Nyoe aneuk nyoe geubangkit deungon jikureueng mak. Nyang gugur 4 buleuen keu bawah, 3 buleuen teungoh, 3 buleuen, 2 buleuen, 1 buleuen, 1 uroe, nyoe hana geubangkit, pakon hana jikureueng lom. Pakon hana geubangkit? Ka keunoe. Lam hadis peugah, tabaca mana tu? 40 uroe sigumpal mani, 40 uroe sigumpal darah, 40 uroe sigumpal daging. 120 uroe tanyoe lam kandungan, geutiep roh lé Allah. Jadi mama. 3 buleuen lam kandungan minyak, mak. Kok hana memang? Hana memang kan? Saya 3 buleuen baru hamil, hana memang. 3 buleuen teungoh, hana memang. Hai, hana malu lagi, hana malu. Ya, tapi dikala usia kandungan ka 4 buleuen, ni ka meuri memang pakon? Ka geutiep roh lé Allah. Geutuléh jodoh rezeki peuturun ho. 4 buleuen ka memang. Na nyang meuho dalam. Pati kembar, mé keurati dalam. Nyan kalon. 4 buleuen nyang gugur, pakon geubangkit, kana ka jeuet keu ureueng, kana nyawöng, kana roh. Sinan geutuléh Allah. Maka neupeugah, aneuk miet nyang gugur 40 uroe watèe, nyang meuninggai 15 thon uyueb, bak uroe kiamat singoh geubangkit lé Allah, ya ajuk sifat keu manusia. Ubena awaknyan geupeutamong lé Allah lam syeuruga, geupeuman lé Malik Ridwan. Kiban geukheun, Pengumuman kepada seluruh anak orang Islam yang meninggal 15 tahun ke bawah. Marilah kemari, masuklah dalam syurga Allah. Ibudoh mandum mak meuribèe han tadong meureutoh ditamong lam syeuruga. Bak pintoe babah syeuruga na bos aneuk miet saboh itam, mulai itam. Mulai itam. Itu lain-lain. Hai, soe mantap ka dalam dunia syeuruga. Hai, tamong neh, nang tamong kamoe. Kon masalah that. Meusti masalah lain. Syeuruga geujok lé Allah gratis, tanyoe hana geupeuriksa, hana geuhisab, hana geulom balek, hana geubra huköm lé Allah. Geujok syeuruga gratis. Apa tamong? Kon masalah tamong, han tamong. Kutanyong bak awak nyoe mandum malam uroe nyoe. Nyang peugah lé awak nyoe soe? Itu dia nanya jujur tu. Mama. Nyang bi su soe? Mama. Nyang ngeurah bajèe soe? Mama. Nyang meungandong soe? Mama. Nyang majeuen soe? Mama. Nyang biasa nyan soe? Mama. Tega awak nyoe ka tamong lam syeuruga tanpa kami mama? Han tega. Han tega. Meunyoe hana tega, jak kalon mamak, jak seutôt mamak, mak bak jaroe mé keunoe sama-sama mamak. Iklik awaknyan, geujak malaikat Malik Ridwan baru. Lop, lop, lop. Na nyang bacut kawan, bèk neuparoh kamoe lagèe baroh leumo beuh. Lop, lop, lop. Iklik awaknyan, kamoe hana meulop. Hana meulop. Pakon? Mama. Mama peue? Mama kamoe. Hana meulop kamoe. Lop, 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 lop. Hai, mama. Ka lop, hai. Mama. Mama, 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 mama. Ka lop, ayu. Hai, lop, lop, mama. Ka lop. Hai, lop, kata. Beungèh malaikat, aci lop lam kitab Tanbihul Ghafilin dan dalam kitab Yawaqit wal Jawahir. Geuhadapan ngon Allah. Ya Allah, ayo ujian mayat sesek ya Allah. Kuyue lop lam syeuruga, tanyong mama ai. Mak, pak seutôt ma awaknyan, lom turi ma awaknyan. Jadi, seutôt ma, cuma cara ilakèe ma, nyoe hai tamong hana ma ai. Ya, meunyoe mantong. Kajak lam syeuruga, kajak cok ié Al-Kausar. Jeuet, ya Allah. Aneuk kacok ceriek, ceriek na peue mak? Ata lé ié leubeh. Oh, leubeh cakau. Sama cit lagèe ureueng ulôn. Kacok ceriek sapo-sapo. Aneuk kacok plôk, plôk na peue? Plôk. Bak bahasa Indonesia, perlu. Kacok ceriek sapo-sapo, plôk sapo-sapo. Ya, ajok, oi, ajok tu mak. Icok ceriek plôk sapo ya ajok tu. Imat, imat dia meunoe. Mama, mama, nyan dalam padang mahsyar. Toh dalam padang mahsyar. Blang padang mahsyar meuluwah mahala siribèe thôn jak tapasang unta. Blang padang mahsyar uroe that tutong hana teumpat meulindong bak udép seungsara. Blang padang mahsyar mak meutuwah hana warkop warong kupi teumpat tajibi di kala tanyoe dahaga. Blang padang mahsyar hana warong bu teumpat tapajoh bu di kala geutanyoe keulaparan. Blang padang mahsyar uroe syiek meutuwah uroe that tutong uroe syiek meutuwah taruh ié mata. Blang padang mahsyar haru-hara nafsi fi nafsi. Bak watèe nyan ijak aneuk geutanyoe jimé ié Kausar mak ngon ceriek glah sapo-sapo. Mama, mama, pat droeneuh mak? Mama, pat droeneuh mak? Mama. Rupanya aneuk-aneuk awak lôn seumawé, mak, mak awak lôn seupôt meuruka. Itu kan. Aneuk, nyoe ma keu aneuk ikalon lé teumai, na inta keu ma keu. Ma lôn tumbon kon ma lôn droeneuh, nyoe ma keu aneuk ka pijot lawét nyoe brat keu inco lé malaikat aneuk dua. Kon ma, ma lôn tumbon droe pijot lagèe doyok, kon ma lôn droeneuh. Teutap hai bi iya. Ya teutap lom mama, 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 eh, eh, mama, mama, eh, eh, mama, mama, eh, nyoe pat nyoe iya itu keu mak. Mak, mak, nyoe lôn sijal mak aneuk droeneuh teuingat mak watèe banjir lôn seukôt. Neuplueng droeneuh toh ikei aneuk beuseulamat. Nyoe geunyoe aneuk droeneuh mak, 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 hana masalah lôn ngon kudam ngon droe sayang lôn keu droe mak. Nyoe ié Kausar mak geujok lé Allah keu droe. Neucok mak ié meunoe na jih kok mangat ié. Pokok mangat ié Kausar aqua. Lheueh geujép ié Kausar mak, geukheun lé mak, lé droeneuh mak, alah hai nyang meutuwah. Untông na matikah saboh meuleueh ka abéh keu uroe nyoe, nyan kalon. Nyan kalon nyang teunak-teunak mak. Luar biasa nyang teunak-teunak nyoe kiban kalon. Teungku, ilôn teungku kon 12 boh aneuk teungku meusaboh hana meuninggai teungku. Baroesa ikab di bui saboh puléh lom. Nyan sama dengan hana sabe cepat, hana bi, hana bi, hana bi, hana bi. Teungku, meunyoe lahé kali nyoe saboh kuét takue geucekak jeuet. Nyang meunyoe neucekak, bak tiki siratal mustaqim ipreh jeuet di aneuk. Nyoe pat awak wit takue keu ya. Maka meuninggai keudroe. Nyan kalon mak, makanya aneuk luar biasa. Tapi lah baru. Teungku, pakon teungku dong mama, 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 papa, papa, pakon aneh hoi. Nyan tanda jasa mak leubeh le daripada jasa ayah. Jasa mak leubeh le daripada jasa ayah. Aja kalau begitu. Tanyoe watèe jameun nyoe, sakét ék teungoh malam geupeuéh yah bak teungoh kasô, blah wie mamak, blah uneuen ayah. Sakét ék soe peuéh? Ayah lé, lé. Tajeuet keu ayah lé. Ayah. Yah, eu. Eu, yah. Yah, eu. Eu, yah. Geuteupeue lé yah, kok rasa tu? Peunangan. Ayah, adé sakét ék. Jameun di Aceh hana rumoh batèe nyang boleh gawe mandum rumoh Aceh. Beutôi nyoe? Ukeue mandum di Aceh jameun watèe masa Belanda. Peunagam, ayah, adé sakét ék. Sakét ék apa pakai ya? Teuma ayah hana jeuet tu, ya, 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 kubui. Ikei hana jeuet, ya, kubui. Ayah, ayah kok hana seumayang. Jadi, ilôn hana seumayang, urusan ngon bui. Hai, pok bui ngon dikira. Bèk lé haba. Bèk lé haba. Ka toh laju hinan. Teutap hana putôh ya. Ya, nyang meunyoe ya. Oi, meunyoe ya. Nyang meunyoe ya. Hai, tapi kele daripada tam dawa, mak, na teuingat keu almarhumah ma nyoe. Nyang ka geuéh lam kubu nyoe, aneuk dua. Laju keu ma. Mama, mama, keu leumbut suara mak. Peuna boh até lôn, peuna boh jantong lôn, peuna darah gabah lôn. Mama, adé sakét ék, sakét ék aneuk. Nyoe mama, na teuka, dicium kau likot. Pakon hana kapeugah ma ka? Hana lôn peugah mama, sayang ma, watèe uroe jak geureja, jak sikula, jak teuma. Jak piléh tôm gob, sayang mama. Jadi, lôn peugah, lôn peugah ayah tanyoe, ipai peugah lé amé sè nyan. Ai, peugah yue kong lé lôn. Na katoe hana meutuwah nyan, nyan ka lheueh mama. Geucok lé mak geupeuteun dari Mo Aceh geupeuduek bak tanoh nyan kan. Meunoe geupeuduek. Ya, geumat lé mak bèk reubah, geupeuduek bak kudok. Duh laju nyoe. Bèk kakhe mirah maék nyan. Blum lé aneuk cucu droeneuh teubiet. Alah geutoh ék di teuh geurah mak, geurah ék lé mak, ha? Ngon jaroe. Hana luwat mudik. Hantom peunah lé geurah ék geucom. Hantom. Aci urah ék payah. Han geurah meunyoe urah. Ngon tapak geurah ék. Lheueh geurah ék, punggong aneuk siblah luka. Pakon, tapak ngon mata geulungku han ho piléh tajam.